Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman sekalian, mari kita mendengarkan dakwah Teungku Abdul Wahid. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan tonton sampai habis. Terima kasih. Oh, ya. Nyang teumanyong puta kheun Mungkar, nyang sidroe teuk Nangkir, Mungkar, Nangkir. Teugeupeupleu lé ureueng Aceh puta kheun Mangkarun. Geuhambo keu lé Mangkarun. Mangkarun. Nyan cit seutôt nan malaikat Mangkarun, abéh kitab nan. Hana. Padahai tanyoe meunoe, huteun Allah Ta'ala. Huteun Allah Ta'ala. Tapi teutroh bak ureueng Aceh, Potollah. Huteun Potollah, kan? Ha, meunan le nyang meupeupleu-peupleu. Meunyoe meunan bahasa hadirin yang berbahagia, ureueng Aceh jameun geuboh nan Saweue Maweue. Tapuwoe keu gotong royong, dah nampu gotong royong ilée. Gotong royong bahasa Jawa, troyong kon bahasa Aceh. Nyang beutôi bahasa Aceh, daerah keudeh Teungku Aceh Barat, daerah Meulaboh mantong bahasa ipakek bahasa droe. Puta nyan gotong royong, meuseuraya. Ya, berarti teubiet ramé-ramé, keureuja ramé-ramé, ateueh nama umum geuboh nan meuseuraya. Teuma ka jareueng ureueng peugah pengumuman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada seluruh masyarakat Kuala Bugak, singoh deh utang meuseuraya. Beutôi lé ureueng bak keudè, ka meuseuk-meuseuk aju nanggroe. Hana ka deupeu deh. Puta ka peugah ka, ya kan? Tapi mana kheun troyong, noh, ya, troyong ka muphom laju. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, jameun halal bihalal nyoe saweue maweue, ureueng geumeusaweue-saweue. Ureueng Aceh bukan hanya ureueng nyang udeb geusaweue, tampe troh bak ayat geusaweue ureueng, ureueng manoe droeneuh. Hana deungoe nyoe. Oh, nyoe tima ka iba nyoe. Bojok seudeukah lé. Dakwah malam nyoe teugantung bak seudeukah. Meunyoe le seudeukah, treb dakwah. Hai peue meuseujid kan gulong. Ya, ureueng kan brok that zan ni, watèe bayar zan keu teungku droeneuh. Keu meuseujid, ya ka iba tima, pane gulong. Ha, deungoe cerita keu meuseujid, enteuk lôn peugah cerita meuseujid. Bojok ju lé. Ha, ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ureueng Aceh jameun trok bak ayat geujak saweue ureueng maté. Nyang nyoe tanyoe, le uroe raya teubiet i meuseujid, treun le abéh seumayang mandum beudôh jak bak kuburan. Hana uroe raya keuphon, na uroe raya keudua. I kamoe mantong sampoe di Tualang Cut, mantong sampoe uroe nyoe kamoe uroe raya keudua. I kamoe le uroe raya beudôh beungoh teubiet laju jak u dayah, keunan bak dayah, jak bak abi almarhum na abi jinoe karena abi ka meuninggai, ka keu bak kubu abi ju lam dayah inan. Ya, uroe raya keudua barô teubiet ramé-ramé inong agam mandum jak bak kuburan. Teutrok keunan duek samadiah ramé-ramé meudoa inan, peugleh-peugleh kuburan meudoa ramé-ramé. Meunyoe meunan jameun ku na tanyan, ureueng Aceh, ureueng udeb geusaweue ureueng maté, malah na nyang tadeungoe ubena ulama-ulama geupeugah trok bak ureueng maté pih na geujak saweue ureueng, malah awai ureueng maté jak saweue ureueng udeb. Di ureueng nyang ka maté na geupeugah ceurita malam uroe raya ka geuwoe arwah-arwah u rumoh dum. Jak kalon tingkah laku geutanyoe i rumoh. Keunan sampoe ikheun bak lagu lé aneuk miet keunan. Man bèk neuyue lagu balong ngon jeuet lôn. Keunan ipeugah, malam Jumaat ulama peugah, keunan ipeugah geuwoe arwah u rumoh tangga woe arwah. Na ureueng peugah malam-malam tertentu. Malam-malam khusus arwah geuwoe, lakèe idin bak Allah, geubri idin. Na nyang geukhusus lé Allah ureueng-ureueng mukmin, roh ureueng mukmin untuk jak woe, geubri idin untuk jak woe. Teuma na ureueng peugah lom meunoe, nyoe ka dawa meunan kan ka brat lom, geutôi lé ureueng nyoe teungoh geuh nyan teungoh geupoh, jeuet lakèe idin jak woe, siat lakèe idin jak woe. Nyan ka dawa laén lom nyan. Ya kan? Itanyoe nyang ka geumum geupeugah lé ulama, woe geuwoe arwah nyoe, geudong bak pintoe geujak kalon geutanyoe lam rumoh, peue teungoh tapeugöt. Alangkah bahagia arwah watèe geuwoe u rumoh geukalon aneuk bak sagoe di Yasin. Teududoe, "Innama amruhu idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun." Teududoe, "Allahumma ja'al sawaba ma qara'nahu, ya Allah, min suratil Yasin hadiyatan balighatan wa rahmatan minka nazilatan ziyadatan nuqaddimuha wa nuhdiha khususan ila ruhi," tho nyang ka meuninggai ayah, "ila ruhi abi," keu bapak lôn, ya Allah, keu mak lôn, ya Allah. Jadi rupanya inan ka beuet Yasin idéh bak sagoe jih, "Idza waqa'atil waqi'ah." Rupanya nyang beuet Yasin nyang woe Samalanga, nyang Waqi'ah tai woe Lhok Nibong. Idéh bak sagoe jih Teungku, "Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an." Aneuk miet woe blang beuladeh. Nyang saboh teungeut keudroe, nyan ata beuladeh blang. Malah na meurumpok Teungku cerita lam kitab, ureueng-ureueng nyang ka arwah-arwah nyan saban lagèe udép nyoe lam donya nyoe. Nya. Hai. Bèk lé deungoe nyoe lé lôn peugah. Nan deungoe lé. Arwah nyan Teungku na meunoe jih neu keuhidupan tanyoe lam donya, tanyoe udép lam donya. Meusi droeneuh rumoh lagèe i Kuala Bugak nyoe cukôp-cukôp toe-toe rumoh. Meusi na rumoh tanyoe model meugandeng, ku lagèe ureueng tinggai bak BTN keunan, rumoh meugandeng lagèe rumoh sewa keunan. Meusi teukeudi bak teungoh-teungoh nyan na ureueng geumupake ngon lakoe geusabe. Tuam tum, tuam tum, geugeulawa kanan, geugeulawa glah, prang pring, geumupep-pep, ang i. Neuduek droeneuh ngon sampéng nyan reueng. Nyaman udép di sampéng. Han kan? Han? Tapi ci ureueng sampéng rumoh geutanyoe tiep malam tadeungoe ngon la ilaha illallah, la ilaha illallah. Rumoh blah tadi, la ilaha illallah. Kalimah thayyibah beukai tamaté, han ék takheun deungon lidah. Nyoe ureueng hana lagak su, mam nyoe ka Armawati kheun kon ék tadeungoe simalam peugah. Cara lôn kan. Hai, tu bak lagak su. Ka? Meunyoe model-model nyan ureueng lagak su kan mangat teunang udép tu kan? Ya, tanyoe hana payah bloe tip Teungku. Hana payah bloe tip, hana da payah na TV, tadeungoe lagu tanyoe, hana payah HP musik-musik sagai. I sampéng rumoh penyanyi taduek kon cukôp mangat tinggai tathok-thok bintéh. Oh, lagu dua boh. Han teungeut nyoe. Ha, han teungeut. Keu lagu lé, teungoh lagu-lagu kaya jauh ka teungeut. Sampai na ureueng cerita, "Teungku, ilôn malam han item teungeut, Teungku, asai han item teungeut, lôn pudeb ju dakwah droeneuh nyan siat mupluk ju teungeut, teungeut ngon dakwah lôn, sang dakwah lôn ubat teungeut nyan." Maka mangat that geutanyoe udeb ngon ureueng nyan. Blah radeh ureueng meuratéb, siap sibintéh tinggai, blah ranoe ureueng lagak su teunang nyaman, tapi meunyoe blah radeh prung prang pring, pru pingan, pring lé, puam lé ka ipo kanan u likot, kring lé u likot, meutamon pingan ngon glah u likot. Na peue tanonton rak jeunela. Ya kan? Asai kawoe lakoe karu saja-saja. Keunan model tanyoe. Peulom lagèe lakoe tanyoe ureueng Kuala Bugak, siat jak u laôt, teuwoi laôt cika karu, gurudam, gurudum, puam, brung, teuhah jeunela, saoh teubiet u luwa. Nyan hai tapike karu hana pre-pre, hana miet na aju-aju. Itanyoe ureueng sampéng rumoh Teungku kon takheun ka peubloe dak meuna péng, ka peubloe lubong rumoh kah, peubloe ka minah u laén keudeh. Meunyoe hai cueng keu hinoe Kuala Bugak han paih keudeh, ka minah u Kuala Parek keudeh. Nya kan? Nyan hana nyaman. Ureueng lam kubu lagèe nyan, Bu. Ureueng lam kubu. Nyoe ureueng lam kubu, meunyoe na ureueng ulama-ulama sampéng, Teungku, teuh taéh keudroe teuh. Blah ranoe meureumpok syafaat, tanyoe-tanyoe teuh keuneuk jak. Ilôn sang kira meulinggai ilôn Teungku jeuet seumiyueb sajan ulama. Meusi ilôn kon jeuet seumiyueb bak Abu Paya Peusi keudeh Teungku kan. Nyan meusi keudi malam nyoe habéh geumu inoe, bèk neupuwoe keudeh. U gampông neubi haba mantong ngon Samadiyah, meunyoe item, hai item, jak lét ma bak gampông. Geucok manyèt lôn keudeh bak Abu Paya Peusi keudeh, ideh lam dayah inan ju meunyoe jeuet kubu inan, bak inan keudeh. Inan ju ro ku hana Samadiyah gampông utan ni keudeh. Ya, meunan. Jadi meunan ku, i sampéng itu keudeh habéh umu Abu Paya Peusi, leupah cit ilôn i sampéng Abu Paya Peusi. Ban trok malaikat keudeh, "Ma rabbuka?" Ilôn teunyok ju Abu Paya Peusi, Abu Paya Peusi. Itanyoe rayeuk, tanyoe Teungku ngon wab rayeuk gob. Itanyoe kan hana meucéh rayeuk ari, tameungon ngon ureueng rayeuk mantong. Itanyoe hana meucéh malém ari Teungku, ngon ureueng malém tameungon. Aci neu ureueng jak-jak bak khauri, ci duek sampéng abu-abu teungku-teungku. Nyan inan ju neuduek Teungku, han teupeu. Di abu-abu, sampéng Abu Tumin Teungku. Neuduek ju sampéng Abu Tumin na geupajoh makanan Teungku. Boh iték masen beuôk ngon bu tho laén udeueng awak nyan tu kon tahambôi tanyoe sampéng. Ya kan? meungon sagai ngon ureueng nyan, raseuki mudah, ureueng nyan cit ka han mubuet lé. Tanyoe alasan tanyoe that jeumot kan, lôn bantu abu lah bukan. Ya, beuna kan? Jadi meunan ku. Ha, adat lam kubu lagèe nyan, teuma meunyoe sampat maté geutanyoe, i sampéng geutanyoe ureueng hana gèt. Siap dah ranoe cit ureueng awak piang sabu-sabu i sampéng kubu geutanyoe. Teuga azeub geutanyoe geurubong, geuazeub geutanyoe. Mai tanyoe adat hana keunong azeub, tak geuh nyan gasém. Hai. Sidroe pancuri kaméng itamong keunoe Kuala Bugak. Lé icue kaméng, uwai jinoe peuteubiet miteumeung teuh lé awak nyan inan, keu ka karu ureueng ramé-ramé. Icok ureueng pancuri kaméng Teungku, na nyang lôn eu bak HP lé pat gampông. Ipumat kaméng, iyue kaméng, dudoe yue kheun bak kaméng, lakèe meu'ah, ikheun lakèe meu'ah kaméng, hanjeuet kaméng, droeneuh kaméng. Lakèe meu'ah bak droeneuh kaméng ini tu kan. Ya kan? Na nyang model jipoh, jisipak, pampung, teuka meuro darah, ikeue tanyoe ipoh, ék neueu droeneuh? Ék? Padum droe ureueng ék geu-eu teugob teungoh ipoh. Meusti tagèe awai geutanyoe lakèe meu'ah, contoh Teungku, watèe kana darurat militer, itamong awak nyan keunoe jipoh ureueng ék neunonton taipoh. Ipeukhôb-khôb lam ék leumo, ibloh-bloh jigidong-gidong, ék neueu. Ah, meunyoe meunan Teungku, rupanya azeub hana meucéh rot watèe teuh, rot teuh gob, i sampéng tanyoe susah lé. Maka ureueng lam kubu lagèe nyan, Teungku, meunyoe i sampéng tanyoe ureueng tinggai seumayang, geuazeub lé malaikat geurubang-geurubung, tanyoe hana nyaman udép. I sampéng geutanyoe ureueng agen sabu-sabu, i sampéng geutanyoe ureueng meujudi dan sebagainya, geuazeub ureueng nyan, tanyoe hana nyaman udép. Maka sang-sang meunoe tapike bak habéh-habéh mi meutuwah nyang paih Kuala Bugak nyoe tapeugöt teumpat seumiyueb ureueng dua boh teumpat. Ta-eu soe peugöt pengumuman, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, telah berpulang ke rahmatullah Teungku Imum." Ya, belah tadi. Imum dusun, ya, sabe-sabe imum geunan. Pimpinan dayah, ya, keunan ju. Telah berpulang si pulan bin si pulan beuklam, atai teumeung beuklam lé polisi 2 kilo wai teumeung. Belah tadi, bum-bum belah tadi. Hana si pulan meuninggai, beutôi cit tan tom u meuseujid, meusigoe han di jumoh, keudeh ju tepak ngon. Ya, meunan dua boh dah peugah nyang pat. Dan tak nyang hana seumayang inan ju meutepak agen tabu-tabu bai nan keudeh. Ya, tantang bèk sapat ngon ureueng laén. Ya, meunan ni. Bèk mengganggu gob. Trok bak lam kubu meunan. Meunan, meunan cit arwah. Arwah nyang geuwoe u rumoh nyoe sya watèe geuwoe, Teungku, meunurot na meureumpok lam kitab, watèe geuwoe. Dak basa tanyoe lagèe ureueng woe ramé-ramé keunan na tijik-tijik, Teungku. Na tijik-tijik. Sampai arwah nyan geumeupeugah-peugah, nyoe basa geutanyoe geutanyong, teuk arwah watèe woe nyang geutanyong lé arwah jih. Hai, le that geuh tijik geutanyoe woe bak mulod, Teungku. Geuseuôt, "Alhamdulillah, nyoe Yasin, ata aneuk i Lhok Nibong, atau aneuk i Samalanga. Nyoe peue surat Waqiah, ata ikirém lé aneuk. Nyoe pulan, ata i blang blah deh." Man saboh plastik kosong nyan, ata blah deh blang hana teupeu na. Khauri blang pih gohlom na. Ya, meunan alhamdulillah, nyoe ata bak peurumoh awai, kai meukawen laén, tapi na kulhu tujoh goe. Ya, meunan. Jadi, teuguwoe arwah nyan na peue tijik. Na arwah teuguwoe soe ju Teungku muka krot, meunan. Krot. Sebab na cerita Teungku meunoe. Sidroe ureueng meunoe lôn peugah cerita, ngak meuho dasar nyan cerita. Sidroe ureueng Teungku, sidroe ureueng, ureueng saleh. Nan geuh Ahmad Al-Khazriyah. Ya, ka teuingat lôn ngon cerita, sebab ka that-that ka cerita nyan. Ahmad Al-Khazriyah. Teungku Ahmad Al-Khazriyah nyoe bak saboh watèe Teungku geujak bak sagoe Ka'bah geutawaf. Óh lheueh geutawaf bak sagoe Ka'bah, geubaca Quran, geuseumayang-seumayang bak sagoe Ka'bah, bak Ka'bah nyan, rupanya teungeut geuh. Dalam teungeut Ahmad Al-Khazriyah bak sagoe Ka'bah, nyoe teungeut geuh bak sagoe Ka'bah lom, hana mungken igoda geuh nyan lé jén, sidroe ureueng saleh. Geukalon teuk, watèe geukalon meusapat ureueng bahasa jih donyi watèe nyan ban lheueh bangkét, lagèe seumacam ureueng ban lheueh teubiet lam kubu. Sang-sang ureueng ban lheueh geubangkét teubiet lam kubu mandum teuduek-duek ureueng. Rupanya di antara ureueng nyang lagèe haba nyan na ureueng meutijik-tijik, teugeujak na barang, neuku seunyum. Meureumpoklah sidroe aneuk muda. Sidroe aneuk muda nyan muka jih krot muka. Geutanyong lé Ahmad Al-Khazriyah bak aneuk muda nyang krot muka nyan. Hai nyak, meunyoe basa geutanyoe, hai nyak, nyoe pat. Peue jeuet krot that muka kah? I gob laén na geuh tijik-tijik bungkôh dum bak jaroe, peue jeuet i kah hana? Sot aneuk muda nyan, "Wahai Ahmad Al-Khazriyah, lôn hana soe kirém sapeue. Mak lôn na lam donya, lôn hana syedara nyang na, mak ku mantong lam donya. Ayah lôn ka meuninggai, mak lôn mantong udeb. Rupanya mak lôn nyoe ka geumeukawen laén. Kareuna gobnyan ka geumeukawen laén, laloe geuh ngon lakoe muda sampoe lôn ka meuninggai, hana geukirém sapeue, hana geukirém mubacut seudeukah keu lôn, hana geukirém mubacut doa keu lôn. Neutulông, wahai Ahmad Al-Khazriyah, meunyoe meureumpok mak lôn, neutulông peugah sigoe bak mak lôn. Neuyue kirém keu lôn bacut amalan keu lôn, beu beuna seudeukah-seudeukah keu lôn." Geukheun lé Ahmad Al-Khazriyah, "Kah ka meuninggai, mak keuh mantong udeb, hana mungken geupatéh lé mak kah ceurita lôn." Sot aneuk muda nyan, "Wahai Ahmad Al-Khazriyah, neutulông jak aju, mak lôn ka geumeukawen," nyoe basa geutanyoe nyoe lakée meu'ah keu cuntoh, teungku, ka geumeukawen keu nan u Peureulak keunan, di keudè Peureulak nyan. Neubeudôh neujak aju, meunyoe neujak uroe nyoe, mak lôn bajée geuh pulan geusôk warna. Warna bajée pulan, jileubab pulen, gobnyan nan geupulen. Nya, meunan. Neupeugah ceurita lôn nyoe siat bak mak lôn, kheun aneuk muda nyan nyang lam lumpoe nyan. Neutulông peugah sigoe. Meunyoe biet han geupatéh, neukheun lam gantong bajée mak lôn na péng, tom nyoe basa ureueng inong lawét nyoe dompet. Lam dompet gobnyan na péng 550 ribée. Nyan neupeugah. Pruet teukeujot Ahmad Al-Khazriyah, geubeudôh geujak seutôt ureueng inong nyan. Meureumpok lah ureueng inong nyan, bajée geumeunoe, jileubab geumeunoe, geutanyong nan, "Droeneuh pulan nyoe?" Geutanyong teuk lé Ahmad Al-Khazriyah, "Aneuk droeneuh na nyang meuninggai saboh, ya agam?" "Na." "Meunyoe meunan lôn ka lôn lumpoe, aneuk droeneuh sapeue hana, i gob laén mandum na, tapi aneuk droeneuh hana, meunyoe basa tanyoe hana bungkôh muka jikrot. Amanah aneuk droeneuh, iyue tulông sigoe, iyue peugah bak lôn, iyue kirém seudeukah keu jih bacut." Geukheun lé ureueng inong nyoe, "Bèk neupeugah kon-kon, Teungku." Nyoe. Ipeugah lé nyoe keuh nan-nan droeneuh, ipeugah lé aneuk droeneuh. Dan amanah aneuk droeneuh lom ipeugah nyan lam dompet droeneuh na péng 550 ribée ipeugah. Geubeudôh plak geubuka dompet, meugeulop deuh paih 550 ribée péng. Sehingga bak teukeujot geumeunoe ceurita beutôi Teungku, geucok péng nyoe basa tanyoe 550 ribée, geujak bloe seumén Teungku, geujak wakaf keu meuseujid nyoe basa tanyoe. Geujak jok ju keu meuseujid, geuniet pahala, "Ya Allah, keu aneuk lôn nyang ka hana lé." Rupanya geubeudôh Ahmad Al-Khazriyah, geujak éh lom bak sagoe Ka'bah, lheueh geutawaf, geuseumayang, geubaca Quran Teungku, rupanya teungeut geuh lom bak sagoe Ka'bah. Watée teungeut nyan lam lumpoe, meureumpok lom ngon aneuk muda nyan, ka teukhém-khém. Teukhém-khém bungkôh ka na. Geutanyong lé Ahmad Al-Khazriyah, "Oh, peue ka teukhém-khém that?" "Ya, ya." "Nyan peue bungkôh?" "Ata kirém lé mak lôn." Ya, rupanya hubungan Teungku ureueng udeb ngon ureueng maté. Nyoe keuh nyang tapeubuet lé geutanyoe ureueng Aceh, samadiyah, khanduri, jok keu arwah. Rupanya arwah meunan. Jadi na arwah Teungku teuguwoe dari rumoh sab geugisa u kubu Teungku meutijik-tijik. Tapi na arwah teuguwoe muka krot, itanyong lé arwah laén, "Peue jeuet krot that muka, han sapeue pih? I rumoh sapeue tan na? Man peue jeuet teulat neuwoe, pane na? I rumoh na mé lalée nonton TV keudroe. Lalée ngon filem India, man teulat geuwoe nonton keke lalée siat woe. Dak kugisa pih hana sapeue na. Dak tagisa lam kubu keunoe azeub lom, aku nonton nyan nyan keudroe. Nyang gura teungoh tanonton filem India, ka icok Upin dan Ipin lé aneuk. Oke, hai guru filem nyan. Hana sapeue na. Nyang yo teuh habéh gura lom na arwah nyoe tabayang lé geutanyoe kon bèk na seutôt lam kitab dah na. Teuh ka tanyong bak Teungku Pandu, Teungku Pandu pih mumang lagèe seutôt. Ha kan? Nyang yo teumeunoe-meunoe na arwah teugeugisa, meusti malam Jumat geuwoe Teungku, malam Jumat singoh teuh uroe Jumat teuguwoe u kubu Teungku meuayo-ayo meuapi-api. Geujak lé jalan nyoe han paih meunan. Tanyong lé arwah laén, "Meunan gura that agak puang nan meunan kah?" Mumang ku. Aneuk kèe bang kuwoe ban tujoh. Tujoh mandum itarek sibak bak sapo ku lantak kèe sibak kèe kèe rah na meuhowo. Nyang yo teuh nyan. Hai meudurok kiriman aneuk teuh. Nyoe keuh hikmah tajak jok aneuk bak dayah. Ngat imeudoa. Aneuk nyang saleh Teungku, meuceukat keu aneuk nyang saleh. Bunoe keunan gurèe tanyoe peugah ceurita aneuk nyang saleh kan. Ah, nyan cit ka rata-rata hadih nyang tadeungoe, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amalu." Puntông ubena aneuk Adam asai maté, puntông segala amalan, terkecuali lhèe peukara. Sadaqatun jariyatun, seudeukah jariyah, waladun salihun yad'u lah. Waladun salihun yad'u lah, aneuk nyang saleh, nyang item meudoa. Nan deungoe mi? Ah, ya. Seudeukah na jok, ya, jok, jok. Nyang pura-pura kalau laén cukeh bak mi. Jadi aneuk nyang saleh uroe nyoe Teungku kan, nyang item meudoa keu geutanyoe. Jinoe geuseuôt lé sidroe ureuëng, "Hai Teungku, ilôn hana aneuk keu aneuk saleh Teungku." Atau bahasa meunoe Teungku, "Ilôn hana aneuk keu Teungku. 30 thon ka kumeukawen, aneuk kum saboh tan, kiban cara Teungku ka keupuntong amalan ilôn?" Bak aneuk nyang saleh ka hana aneuk nyang saleh, meuaneuk kutan kiban saleh. Na lakoe ku salihin ku. Nan geuh salihin gobnyan hana saleh. Kiban cara Teungku hana aneuk droe teuh aneuk saleh, beuna aneuk gob aneuk saleh. Maka aneuk gob peue urusan keu geutanyoe Teungku, tapeugét aneuk gob beusaleh. Kiban cara tapeugét aneuk gob beusaleh? Nyan keu beujeuet seumeubeuet lagée gurée nyoe. Peugét dayah rupanya Teungku na murit teuh. Nyan, murit watée ka ramé-ramé nyan leubeh utak, leubeh mantap, hai leubeh mantap si doa aneuk teuh kan. Tapi ci neukalon teuh. Lagée ulama-ulama nyoe Teungku dubna aneuk geuh meuribée aneuk, aneuk murit teuh, aneuk yad'ulah, kan nyan nyang penting. Daripada na aneuk droe teuh hana imeudoa, hana yad'ulah. Tapeugét aneuk gob beujeuet yad'ulah. Ci neueu uroe nyoe soe ureuëng nyang hana meudoa keu Abon Aziz di Samalanga. Watée geupeugét hul sampoe uroe nyoe meudoa ureuëng, soe ureuëng nyang hana meudoa keu Abuya Muda Wali. Meunyoe meunan beuék lagée nyan Teungku. Oh hai Teungku, ilôn han jeuet kuseumeubeuet hai Teungku, kiban kupeugét aneuk gob beusaleh. Cok aneuk-aneuk yatim jak jok bak u teungku-teungku, tapeubeubiaya lé geutanyoe. Oh ukeue meudoa keu geutanyoe. Nya, ibalah jasa na ureuëng meudoa keu geutanyoe lam ku. Nya, nyoe nyang meunan hadirin yang berbahagia, taciptakan aneuk nyang saleh. Bukai lé, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe keu ceurita bunoe, uroe nyoe dakwah malam nyoe adalah halal bihalal, haleue peuhaleue, makna jih meu'ah meumeu'ah dalam rangka silaturahmi. Sabab nyoe hana lé jak meusaweue-saweue. Uroe jih jameun lagée ata lôn peugah, u Panton Labu keudeh talingkeue tajak saweue gob. Uroe nyoe i sampéng rumoh, uroe raya hana meujak-jak lé. Boh droeneuh boh kée. Han tateumeung jak lé, ka sama-sama meupeutheun ide, i kamoe teungku meurasa diri teungku ka beu-o jak bak gob, di gob pih ka beu-o jak bak teungku. Malah nyang gura uroe nyoe murit ngon murit, barokon teuh jak bak murit, murit jak bak gurée, sinang até-até teuh uroe raya. Beudôh uroe raya jak ramé-ramé teuh meusti gurée teuh empat nyoe contoh lakée meu'ah na ustaz pandu kan. Jak murit-murit ramé-ramé jak meurumpok uroe raya nyan adak dimi di dayah teungku that jra bak geupeugah kueh. I gob laén ipeugah boh usen jeuet saboh-saboh balang, i tanyoe teungku han sép saboh balang saboh umpang beh teupeugah. Di umi sabab murit ramé, i gob laén meumada ngon itot loyang dua mok breuh, i tanyoe teungku 13 aré loyang mantong. Murit cukôp jai, teutrok murit duek peugah haba ngon gurée, tanyong di gampông, peugah di gampông, di gampông lôn gurée na ureuëng geuboh pitrah gurée kon breuh geuboh, peue cit teupông paké. Ka tanyong huköm, na ureuëng nyang geuboh pitrah péng paké. Ya, meunan. Na ureuëng nyang gurée i gampông lôn, meusti nyoe contoh keu ramé-ramé kan na. Gurée-gurée i gampông lôn na ureuëng geuboh pitrah, mui pukat. Pukat-pukat karet, mui. Nyan, sah keu pitrah. Ka tatanyong keunan. Geuseuôt gurée hana sah meunoe, meunyoe kon qutan mudakharan, meunyoe kon makanan mengenyangkan uroe nyoe, han sah boh nyan keu pitrah. Seuôt aneuk miet muda Kuala Bugak, nyoe pukat nyoe na, hai keu na boh, iboh pukat jeuet mengenyangkan cit. Nah, han jeuet adak na boh pukat. Ata boh jih meunoe ku. Na nyang aneh geupeugah Tuhan cukup gura ni. Na boh nyang nan deungoe mi? Na boh nyang han jeuet pajoh i laôt. I laôt hareuem pajoh, i darat haleue pajoh. Na nyang geupeugah lé Allah Taala, na nyang aneh, teuh tapeubuet i darat hina teuh. Malée teuh, tapi tapeubuet i laôt bangga teuh. Peue boh nyan? Boh pukat. Nyang boh pukat inoe i darat haleue pajoh. Tamong lam keudè neupeugah jus saboh, peue lôn peugah boh pukat, jeuet pajoh, i laôt jeuet pajoh ku hareuem. Nyang meunyoe neukheun bak pawang kupajoh boh pukat nyoe, tinom keu lam ie teuh, boh pukat keu lakée pajoh. Boh saôh nyang jeuet pajoh, tai laôt jeuet pajoh, sabab awak nyoe tai titi lam ie. Idarat jeuet, ka? Ini jeuet idarat hanjeuet laôt. Nyang abée gura na nyang teutab peubuet idarat hina geutanyoe. Karu ngon peurumoh tu. Puta nyan meucawek. Aci meucawek idarat. Itu pun lé mak aneuk miet ku abée tu abée. Meucawek mon ka tuha gatai mata meucawek. Idarat beungéh. Tapi meunyoe laôt teungku hana peue. Nyang tapuwoe eungkôt itu nyang lé mak aneuk miet le rezeki atai ijok lé cewek. Mak aneuk miet lah karu-karu tu bak le ijok cewek. Nah, meureumpok lhèe boh tong atai ijok lé cewek. Wak mak aneuk miet he deukem. Ci kupeugah idarat nyoe, pane-pane bertabak nyoe po atai ijok cewek nan. Cewek dah, cewek empat mata muda hitam habéh tu. Habéh. Tu nyang na ikoh tu. Bukai lé. Meunyoe meunan diri nyang berbaik, oh, ka trok cerita nyang teungoh tabi-bi ka pura-pura. Ha. Meunyoe meunan teungku cerita bunoe kan, silaturahmi. Uroe nyoe sampéng rumoh hana meuteumé jak saweue lé, hana meujak-jak lé, beureukat lagèe abah nyan na gurèe-gurèe jak bak gurèe. Watèe ka tawoe bak gurèe mumat jaroe ngon gurèe sa, empat gurèe seudeukah biu, alhamdulillah, sa, bantai wak talok, oh, mantap. 100 jok. 50 jok. 20. Nah, nyang sa peuet gai, bak jaroe peuet gai balek-balek. Bak teuôt lai com. Nyoe peumaah lôn gurèe. Nyoe peuidin gurèe. Nyoe beurayeuk that doa droeneuh gèt. Bak seudeukah bak dalam marbe. Peuet gai balek, balek, balek jaroe bak teuôt icom marbe ju. Hana ho tinggai teuh. Weueh teuh keudéh. Hai weueh teuh meunoe hana péng jih, meuko jih. Ya kan? Ha. Beutôi, oh, teungku-teungku lagèe nyan mandum. Kon makna meunan nyang keu bèk brok dan. Meusi teukeudi lôn peugah ijok beungoh uroe raya teungku 200 ribèe ijok. Le péng 200 ribèe? Le kan? Padahai hana le. Pakon hana le? Tapeubeuet jih teungku meuthon kah? Meuthon. Meuthon, mulai aléh ba tapeubeuet. Nyang ka tapeubeuet malah nyang luar biasa hék peubeuet aléh ba. Ilôn sangka ureueng seumeubeuet mahli ngon aléh ba 10 goe hék aléh ba, hék that aléh ba. Ureueng seumeubeuet mahli teungku walaupun yue bak lôn hanjeuet ku kan, tapi hana hék, cicit nyang bak ustaz pandu nyoe dan lôn peugah. Uroe nyoe teungoh ibeuet mahli sab icok HP teungku ilop HP tanyoe teungoh taneuk kheun kitab taeu tuan nyan. Tageurhem, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyan seungab jih mandum, seungab jih mandum HP-HP leuen. Ya, assalamualaikum warahmatullah ka leuen HP awak nyan. Nya meunyoe nyang beuet mahli, ma nyang meubeuet lé ba cit teungku cit geurhem tu. Ibalah. Kan bacut hai. Nyang taseumeubeuet lam balè, 40 lam balè sidroe tu hana tatuho meupuplueng, taplueng bagoe nyoe takheun-kheun laju. Nyang jan tanyoe idéh yub taplueng balè jih takheun, kheun laju, nyang ikheun ku. Mata nyang teutanyoe. Putai keunoe. Tabeudôh taék, tajak aju keunan tapéh bintéh balè, kayém dua. Nyang habéh Quran nyang salah. Alif, alif nun ibré in, ku ipeuh mim bré kum, ta ibu in, beudai in kuntum. In, ta'lamun dibaca. Peue roh ju keudroe? Teududoe taék tamat, kayée tajak sab, tatanyong bak jih. Tang teuh. Mulai itu nyang baru ilok Quran. Ilok dari phon ku sampai habéh ilok. Tion, tion, napa tapreh jih nyan? Kabéh mandum, kabéh ka trok bak peunutup. Ibalek lom u likot. Sap, teududoe ka u teungoh lom. Entang teuh ikheun hana lé ku ka teupri. Jadi nyang bunoe kan, puta cit ikheun. Roh takheun bak jih, "Boh ka jak cok Quran laén." Icok itreun jak cok Quran laén. Jiungki Quran, Quran ka lheueh tasuson, jiungki Quran ubena. Nyoe peungalaman ureueng seumeubeuet, nyoe kan cit nyang bak ureueng seumeubeuet. Kecuali meunyoe kon lagèe kèe seumeubeuet, nyoe lagèe. Deuh. Icok Quran suap, dudoe ilop, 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 ya. Ha, nyang na puréh nungku. Na puréh meutujoh krek dalam. Tapi nyang empat, empat nungku. Cit kheun? Hanjeuet that. Ka tapeurunoe jih. Teungoh tapeurunoe, musoh sagoe jih. Teungku. Ito geuntot. Kok keuhing ku ito? Jih toh nunggu. Isok lé awak toh. Meunyoe peureulèe beumangat, toh keudroe lah. Trok bak keunan akai. Meunyoe peureulèe beumangat, toh keudroe isok. Mandum, mandum peureulèe mangat, itoh geuntot bak saboh balè, ho tajak tanyoe. Soe blah neh, "Teungku, itarek jakrong lôn." "Hai, bèk tarek jakrong gob." "Teungku, icok tupi lôn." "Jok tupi gob." "Teungku, ka itarek Quran lôn." "Bèk ka tarek Quran gob." Imusoh blah neh, "Teungku, sakét. Ku sakét aku." Beudôh jak treun. Bagaih jak treun. Ibeudôh jak treun. Ya, adak meunan CCTV Teungku jeuet keu filem. Ibeudôh jak treun. Nyoe peungalaman Teungku. Ibeudôh jak treun. Itanyoe kan meunoe cit Teungku. Ka taeu ka siteungoh jeuem hana ié-ié. Kan tajak tajak lom. Watèe tajak lom rupanya Teungku kan, icok tupi, imeu'en bot lam kulah. Pukat langga, pukat langga. Imeu'en. Tetrok tanyoe keuneuk icok tupi plak isok. Plueng ié teubalè. Watèe ié teubalè meutreun tu ié bulut ban. Bajèe-bajèe ka bulut. Isok lé ngon, "Teungku, jih ka abéh bulut." Itanyoe pih kaya teuh, tapi keupeue rot lam mon aneuk meutuah, eh? Ho kajak meunoe ka? Reubah bak kulah. Kareuna jih ka bulut takheun, "Ya Allah." Ibeudôh ya Allah. Igob laén poh 9, poh 4 beudôh iwoe. Ijih siteungoh lhèe, poh 3 ka jak woe. Kok seunang até, beudôh cok tah taju, ka abéh bulut. Singoh ijak lom akai sot lom peulaku. Teuh ka meuhi jula bacut, "Teungku, sakét ié." Itanyoe pih ka peungalaman ku. Takheun, "Hanjeuet treun." Sakét that, Teungku. Adak beusakét that, hanjeuet treun. Man sakét that, Teungku. Hinan tu, blang itu. Leubeh bahaya nyan ngon baroe. Bram bulut ijak isok lé ngon Teungku jih ka icok ié, ka abéh bulut. Takheun ka beudôh, ka beudôh, ka beudôh. Idang, ka teubiet laju keudeh, i keudeh ijak. Bèk keunan, ijih that keunoe. Abéh meusaboh balè, mandum payah yue awak. Meutarah teubalè, han tayue, han tarah, tayue rhah bak aneuk miet, tatakot hana suci. Na buet tu, sikhan uroe. Nyan, padum jok keu Teungku ongkoh seumeubeuet. 10 ribèe sibuleuen. 10 ribèe kon rutin geujok, nyan sadum ngon tareupah neuk jok bak bah bui. Jok péng 10 ribèe, peugah bak Teungku, "Teungku meudoa bacut sinyak lôn beumalem, beusaleh, beulagèe Abu Paya Beusi, meuka Abu Lauteun hanjeuet." Keu pala, meuka Abu Bakar hanjeuet. 10 ribèe aneuk beumalem beudub Abu Paya Beusi keu Teungku kriet putôh peunan ulèe kriet. Ya, ya akai, akai. Pi kon ureueng inoe Teungku, jauh deh, di langèt. Nama ka maju Teungku, Teungku tu. Ustaz Pandu, Pak Biraya peugah musala. Entah nyang tanya balik cerita bak lôn deungon bajèe khauri ni. Nang teusau ureueng kirém péng awak Malaysia. Di Malaysia tinggai. Sakét, geumeukaôi deh, geupuléh sakét, geubrat sakét geuh. Geumeukaôi, meunyoe puléh geupeugöt musala saboh geuh nyan tanggong. Ka lheueh musala, puléh sakét geuh deh. Ha, ka lheueh musala lôn peugah lôn nyan tahu keu ka lheueh musala lôn peugah Ustaz Pandu tameudoa lom, tameukaôi lom, sakét geuh lom. Enteuk meukaôi lé lom nyan, lheueh bilék-bilék empeuk boh. Inoe ureueng Kuala Bukak, hana peue tameukaôi, hai meukaôi. Bak Abu Kuta Krueng tameukaôi, hai mat. Sakét geuh, tapeugah nyoe neubantu seumén meulimong boh sak keu meuseujid ngon puléh, ikèk gak maté u tu. Nyang bèk bantu meuseujid ma. Igulong tsunami keumah mu. Nyan baru meukaôi, ya Allah, meukaôi, ho kai balik tsunami. Teuh peugah meuteumé. Kai lah cerita. Hana teurimong dakwah lah yo, hana judul. Ya, ni meunyoe baroekon keu gurèe lagèe abang nyan tajak tamumat jaroe tajok seudeukah keu gurèe padum thon ka tanyoe tinggai bak geuh nyan dub na treb ka geuh. Baroekon hana meutatem seumayang, tapi kareuna gurèe tiep beungoh suboh geujak peugah geutanyoe droe, malah luar biasa. Sampai lakèe meu'ah Ustaz Pandu bak dakwah na lôn peugah keudroe. Lôn peugah keu cerita bak gampông laén, hana lôn peugah inoe. Ideh di Peureulak lôn peugah na ureueng Teungku nyang model teuh sigohlom suboh, beudôh geucok becak, geucok honda, geujak peugah ureueng dum rata suboh untuk seumayang suboh lôn peugah. Nyan lôn peugah. Nyan masya Allah luar biasa. Nyan lôn peugah nibak bapak laén lakèe meu'ah ngon. Nak jeuet keu motivasi keu teumpat-teumpat nyang laén. Hék neukalon peulom bak dayah lagèe nyan. Tapeugah aneuk miet, peugah aneuk miet suboh ko hék. Poh 5 suboh, siteungoh 5 tabeudôh rata bilék jak tho-tho nyan ka lheueh mubuet lom jameun maka kudoa. Tok tung tung tung, pintoe na nyang pintoe Teungku rab beureutoh bintéh takhok hana jagai. Di aneuk meutuwah nyan meunyoe lam prang hana peue taba Teungku, sampoe gét laén beureutoh meukrong-krong deungoe, peue taba mah. Mini-mini nyan na habéh aneuk atau meukrong-krong. Model nyan, na aneuk model nyan Teungku. Bum, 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 tapéh pintoe peunak pula. Nyang ipeugah, ipeutheun bangai, peutimang bangai nyan deungoe jih unggo induek. Ka beudôh laju, ka beudôh. Ka jak laju siat, ka jak azan keudeh, ibeudôh idong, bak bah pintoe. Arab-arab, teusidak nya krong pak, takot rom nyang pak. Ijak bak kulah, bak kulah teungeut i. Bak kulah, bak kulah iduek teungeut. Ka jak azan siat, ilong hai lôn pike teuh dayah nyoe. Ulôn cok mik-mik lam bilék lôn lôn peuduek. Lôn woe dakwah malam suboh lôn beudôh lôn azan. Na nyang pernah lôn nyoe lôn ka lôn peugah jinoe uroe jih lôn peugah-peugah. Teungeut lôn, lôn azan, jih lôn ulang teungeut. Ya lah salah lé padum ka lôn buet. Malah suboh hana soe deungoe. Dak soe deungoe ka na buet. Na pernah tiga teungku na ureueng gampông lôn. Ijak keunan lhèe poh 3 malam iji pilém mumang jih. Ijak jak peugah kamoe, peugah ka suboh, ka suboh, peujak na ureueng azan, beudôh suboh, azan suboh, lheueh seumayang meuratéb-meuratéb, na ureueng eu jeuem barô deungoe peuet. Mungken mandum saboh dayah akhé. Ideungoe peuet. Nyan ka lheueh meuratéb-meuratéb, ideungoe peuet, lhèe poh 3 bunoe ma azan nan tau. Bukai lé. Nyan, meunyoe teuneuk peugah meunan hék that, maka uroe nyoe teubeungoh uroe raya jok 20 ribèe, 50 ribèe, na lé péng droeneuh. Hana. Ya, uroe jih kon na meunan jak saweue gurèe. Uroe nyoe hana lé tanyan ku. Seulama ka maju ka na HP, ka meumada ngon WA, ka meumada ngon SMS. Ata po pulen kirém keunoe, ata hinoe kirém keudeh. Trok bak keu gurèe beungoh uroe raya teungku, barokon na raseuki teuh nan bacut uroe nyoe habéh raseuki teuh. Dah tabalah-balah WA, tabalah-balah SMS, ka habéh paket teuh. I sampéng rumoh teungku tuléh hak pantôn tuléh. Boh iték jruek pasoe lam piréng, boh teuh sandéng jok keu raja. Aléh raja bangai teuh bajôh boh iték jruek. Lôn kirém kaset ka putôh, han ka dupu-dupu lôn kirém ruti goh, takot han troh bak gata. Maka lôn lada lôn, lôn tuan na dari jaoh, neupeumeu'ah ubena desya. Nyan kirém. Ya, meunan. Ali nyan na di ureueng inong kirém keu lakoe gob, keudeh kirém SMS. Lakoe droe inoe ka hék geupreh ka maté paket-paket hantom geukirém. Karena iblok kartu hantom kirém. Lakoe gob kirém. Bungong mango keumang cot uroe. Bungong panco keumang lam lungkiek. Até lôn seunang malam ngon uroe, tingat judo droe, Bangli meutungki. Kok balak, kok balak Bangli meunan. Balak Bangli kak ni. Enak-enak rukok Gudang Garam dek ni. Lebih enak rukok Cino. Cintai aku pemuda zaman sekarang, lebih aku cinta dek ni Cino. Apa lo? Adak meutajak, dikut teh lakèe meu'ah, peumeu'ah lé patéh, ka habéh urusan, ya kan? Maka seumike teuk, ubena pemuda nyang na di Kuala Bugak seumike teuk, meunyoe tajak silaturahmi ka han meurumpok lé ureueng ka sibuk. Maka peugah ta acara di Arab Saudi nu, di Arab Saudi. Keubeutulan watèe uroe raya uroe jih na lôn idéh. Hai, uroe raya haji ka mantong tanyoe idéh ngon lôn tawoe kan. Rupanya paih malam uroe raya nunggu uroe raya di Raja Arab nyoe ipeugöt ibuka rumoh. Artinya pintoe rumoh terbuka, iteurimong ubena rakyat, masyarakat jak bak rumoh raja, ibi makanan pajoh mangat-mangat laju, hana payah bayeue bak tanyoe, lheueh pajoh beudôh jak woe. Nyan, rupanya awak Inggréh iboh nan open house. Open buka, house rumah, artinya rumah terbuka. Rumah terbuka, uroe raya buka rumoh luwah-luwah nyoe basa tanyoe, buka pintoe rumoh untuk teurimong jamé. Maka di Indonesia uroe jih masa Soekarno na ipeugöt open house. Ya, ureueng jak uroe raya istana rakyat untuk jak meurumpok ngon peumimpin. Tanyoe bahasa geutanyoe agak bahasa meujampu bahasa Inggréh, kheun open house. Di Malaya, Teungku, di Malaya. Nan teumpat lé Malaya? Rak nyan julu lingkue Beulande. Di Malaya, Teungku, kon open house ikheun, rumah terbuka. Rumah terbuka. Nyang keujeuet halal bihalal di Malaysia ikheun rumah terbuka. Ya, artinya buka rumoh beungoh uroe raya, umat mat jaroe buka pintoe rumoh. Ya, maka lôn tuan uroe jih pernah watèe lôn dan dakwah di Malaysia dalam acara rumah terbuka. Watèe meurumpok ngon Ustaz Pandu uroe jih. Ya, na gaya tang. Ya, alèh dia nyang dudoe, oh, doe watèe Datuk Keramat ngon droeneuh. Ha, watée awai lôn tuan jak ureueng jih acara rumah terbuka di Malaysia. Sie leumo-leumo di ureueng geutanyoe peugöt silaturahmi antara ureueng Aceh. Maka malam nyoe taboh nan teuk halal bihalal, bahasa geutanyoe saling maaf memaafkan. Hadirin yang berbahagia, yoh galom panyang lôn tuan cerita keu teuntang halal bihalal, meu'ah meumeu'ah. Bunoe na lôn tuan deungoe cerita di gampông geutanyoe teungoh geupeugöt masjid malah yang luar biasa. Bunoe na geupeugöt acara putara nyang online nyan, seudeukah online. Nyang peureulée-peureulée meuseudeukah jeuet meulalui online, kirim nomor rekening seudeukah. Ha, peugöt meuseujid, alhamdulillah. Hadirin yang berbahagia, sigohlom lôn peugah keu cerita nyan, teuk nyoe tateumeung tasambong lom keu halal bihalal, ata dakwah malam nyoe cit ka hana judul. Ka? Dalam donya nyoe Teungku na teumpat, ya, nyoe ka lôn peugah keu cerita nyoe. Dalam donya nyoe na teumpat nyang ibeudôh cahaya, cahaya teumbôs ban tujoh lapéh langét, meutôb ban tujoh lapéh langét. Ibeudôh cahaya dari donya nyoe. Ya. Na padum-padum boh teumpat. Di antaranya eunteuk na lam gampông geutanyoe di Kuala Bugak. Di Kuala Bugak nyoe na teumpat nyang dibeudôh cahaya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Nyoe kon golom na ureueng peugah kan? Ubé nyang ka dakwah golom kan? Nyang keu lôn peugah malam nyoe, ilôn pih nyoe barô phon ujak. Ka? Aci neudeungoe eunteuk hebat that gampông Kuala Bugak. Ya, meunan. Sang-sang watée ta-eu hi gampông, watée tajak uroe kon neuheun mantong hana lagak sang-sang gampông. Tapi bak Allah Taala, bak malaikat gét that gampông Kuala Bugak. Nyoe kon peugah keu pujoe-pujoe droeneuh Teungku. Sini dulu. Ha. Nyang peurtama, dalam donya nyoe na teumpat nyang ibeudôh cahaya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Uroe nyoe ka jiteumeung lé satelit NASA Amerika. Amerika na satelit paléng manyang, paléng manyang satelit NASA ata Amerika ditemukan deuh cahaya, nyoe satelit NASA. Padahai satelit NASA nyan hana trok u langét pih. Tapi ka deuh ikalon, saboh barô deuh ikalon cahaya nyang teumbôs siho bak satelit NASA. Peue ta? Ka'bah. Ha, ni Ka'bah. Meunyoe meunan Ka'bah nyan kon ék teungkat satelit NASA nyan Teungku. Tapi beutateupeue ban tujoh lapéh langét teumbôs cahaya Ka'bah. Ka'bah itu Baitullah. Bait artinya rumoh, Baitullah artinya rumoh Allah. Maka rumoh Allah jibeudôh cahaya teumbôs ban tujoh lapéh langét. Nyoe lagée cerita gurée tanyoe bunoe tu, bèk na tanyong, "Oh, rumoh Allah, Allah hinan tinggai geuh?" Ha, kalon. Bèk trok bak keunan bangai lé, nyan hana teumeung pleuh bangai nyan malai. Nyang bangai-bangai nyan neupeutheun untuk meulasah nubah. Baitullah, rumoh Allah. Rupanya meunan Teungku. Ka'bah nyoe, donya nyoe, watée phon-phon geupeugöt donya nyoe lé Allah Taala, phon that geupeugöt. Nyang keu di Meukah. Di Meukah. Watée jeuet donya nyoe Teungku, donya nyoe lagée keu boh ié. Maka geuboh nan Bakkah. Nyang lam Quran meureumpok na Bakkatun Mubarakah. Bakkah, kon Meukah, Bakkah. Peue ta Bakkah nyan ci eu lam kamus keu boh, buih. Donya nyoe Teungku lagée keu boh ié, lagée tanyoe plè rinso keunan lam meusén cuci, nyang meunan watée phon jeuet donya. Geupeugöt donya nyoe lé Allah nyang keu Meukah, maka Meukah itu pusat dunia. Pusat dunia. Ya, teududoe geupeudong teuh Ka'bah, nyan Ka'bah paih bak teungoh donya. Maka Ka'bah nyan peuet sagoe. Meunyoe tacok taloe taikat bak sagoe Ka'bah, tahu timu, tahu barat, utara, selatan, Ka'bah paih bak teungoh donya. Maka Nabi Muhammad geupeulahé bak Ka'bah nyan lé Allah, hinan teungoh-teungoh donya, kaffatan linnas, leungkap keupada manusia. Rupanya bak teungoh. Maka hana peureulée payah tanyong lé Teungku. Na ureueng teumanyong, "Nabi Muhammad peue jeuet i Meukah lé lahé, pakon hana lahé Kuala Bugak mantong?" Hanjeuet Kuala Bugak sagoe donya. Cit bak sagoe donya, bak sagoe laôt lom. Peue nyang tanyong? Maka geupeulahé Nabi Muhammad paih bak teungoh-teungoh donya. Ya, keu jeuet Ka'bah paih bak teungoh donya. Nyang han patéh malam nyoe Teungku, jeuet neujak, neuba taloe, neuikat bak sagoe Ka'bah, neuhu, neusipat donya nyoe paih bak teungoh. Meunyoe hana paih teungoh, neupeugah lom bak lôn. Nyang bèk neupeugah lôn rumoh jak. Nyan, geupeuduek Ka'bah. Maka Nabi Allah Adam, Teungku, phon manusia peurtama geupeugah lé Allah, geujak u haji, Teungku, Nabi Adam. Malah bèk salah lôn tuan, lé 20 goe Nabi Adam geujak u haji. Ngon tepak geujak Nabi Allah Adam. Nya, geujak u haji, Teungku. Nya, rupanya cerita keu Ka'bah nyoe. Watée geupeugöt donya nyoe lagée keu boh ié, teududoe kreueh, kreueh, proses. Maka setiap makhluk Tuhan geupeugah lé Allah na proses. Lagée jeuet geutanyoe manusia na proses. Geutanyoe geupeugah lé Allah yang pertama dari segumpal air mani. Dari sigumpal air mani hingga jeuet segumpal darah. Dari segumpal darah jeuet keu segumpal daging. Barô geupruh roh jeuet keu manusia. Artinya na proses. Tanyoe peugöt bolu Teungku, tapeugöt bôi basa Aceh. Tacok boh manok, tacok teupông, tacok ié, tacok saka, talawok, taputa, tamacam dum. Tadudoe proses barô jeuet keu bolu. Donya rupanya geupeugöt Tuhan lagèe nyan. Peue Allah han mampu geupeugöt sekaligus? Mampu, tapi meunan geupeugöt lé Allah melalui proses. Na hikmah jih tersendiri. Rupanya Teungku donya nyoe dudoe kreueh, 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 watèe kreueh, rupanya Teungku, trohlah manusia. Troh manusia meusapat manusia. Watèe ka ramé manusia Teungku bak teumpat nyan, geuboh nan geubalek nan dudoe jeuet keu Makkah. Awai Bakkah, teuh dudoe jeuet keu Makkah. Peue ta Makkah nyan? Makkah itu adalah kota. Maka iboh nan kota Mekah, lagèe Madinah jameun yoh gohlom geuhijrah Nabi geuboh nan Yasrib. Teuh dudoe balek Madinah, kota Madinah, kota Mekah. Pakon geuboh nan kota? Ka ramé ureueng, ka meusapat ureueng, ka maju, boh nan kota. Pakon Kuala Bugak hana ureueng kheun, ho neujak kota Kuala Bugak, Bugak. Hana ureueng kheun kota, ho jak Kuala Bugak, ka pih ureueng. Pakon gohlom le bangunan-bangunan. Sangkira inoe Kuala Bugak nyoe na bangunan meutingkat-tingkat, ka le ureueng ka maju dudoe balek nyoe. Mungkin makai tinggai tanyong lé ureueng, pat tinggai kota Peureulak, ka kota nyoe. Pat tinggai kota Idi. Ya, karena ka le, pat tinggai kota Binjai. Di sampéng nyan pat tinggai kota Bagok, geulong ureueng kheun. Gohlom ramé bak nyang meutamon ureueng, kana terminal, kana masjid, ka iduek kantô camat, kana kantô bupati, ka boh nan ko, pat tinggai kota Langsa. Pat tinggai kota Tualang Cut, hana itamong lom. Mantong kré that gampông kèe. Ha, hana maju-maju. Bupati lé mata udép hampir ureueng nyoe. Hana kujak-jak wa berat tahu apa. Hai tahu jalan göt ancu kan. Memang bupati pun udép pun mati. Tapi alhamdulillah, ilôn teujalon. Memang ban lôn jak keunoe Kuala Bugak lôn kalon jalan, masya Allah. Memang Aceh Timu bereh. Hai laén pun tapeugah. Tapeugah engkau jipreh nyan. Tapeugah nyang nyoe-nyoe, pi beungèh dulu. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, teududoe ka ramé ureueng. Ya. Ka'bah nyoe Teungku pernah ié ié banjir. Masa Nabi Allah Nuh kan na ié ié raya Teungku. Raya that-that. Itulah tsunami pertama. Ié ié raya ngop Ka'bah geucok geupinah lé Allah. Geupinah Ka'bah. Rupanya di masa Nabi Allah Ibrahim alaihi salam, nyoe tasingkat Teungku, karena nyoe peureulèe peugah beu seubeuna jih. Ya. Rupanya di masa Nabi Allah Ibrahim Ka'bah ka geupinah, Allah neukheun bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, tapakat Ismail, tabeudôh gata bandua tajak bangun Ka'bah, tabina Ka'bah keulai." Beudôh jak peugöt Ka'bah. Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Ya Allah, hana lôn tupat ya Allah. Teumpat bak idong Ka'bah nyan hana lôn tupat lé ya Allah." Allah neukheun, "Kalon u langèt." U langèt geuyue kalon. Kalon u langèt deuh awan meutumpôk itam. Rupanya seutôt awan nyan. Rupanya geuseutôt lah awan, ijak awan nyan, ijak awan. Nabi Ibrahim sira geujak kalon u langèt, ijak awan. Rupanya trok bak teumpat, bak pondasi Ka'bah idong. Rupanya jibeudôh cahaya nyan keu teumpat. Beudôh Nabi Allah Ibrahim ngon Nabi Ismail bangun Ka'bah, bangun, bangun. Watèe neubeuet Ka'bah, watèe neupeuduek, neususon batèe nyan, rupanya na batèe saboh geugidong lé Nabi Ibrahim, geupeugöt keu meunyoe basa tanyoe keu rinyeun Teungku. Keu gilhôi Nabi Ibrahim, itamong gaki Nabi Allah Ibrahim Teungku, rôb batèe Teungku. Maka batèe nyan geuboh nan makam Ibrahim. Ureueng watèe takheun makam teubayang kuburan. Kon, sebab tanyoe bahasa tanyoe ka meujampu, "Mau ke mana?" "Mau ke makam." Nah, makam kuburan. Padahai bahasa Arab qama berdiri. Maqama, maqam, maqamun tempat berdiri, tempat dong. Bak geubloh lé Nabi Ibrahim. Rôb batèe. Uroe nyoe batèe nyan ka ipiseuk, Teungku, karena ka ipasoe lagèe lam ceuntra nyang kuneng nyan. Ya, beukah tapak Nabi Allah Ibrahim bak geugilhôi geuék Nabi Ibrahim watèe geupeugöt Ka'bah. Teungoh neususon-suson Ka'bah, Allah neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat, na lôn ya Allah, tacok aneuk batèe sineuk nyang na dalam syeuruga tajok bak Ibrahim, yue peuduek bak sagoe Ka'bah." Jak cok teuh batèe nyang na lam syeuruga, peuduek bak sagoe Ka'bah, jok bak Nabi Ibrahim. Batèe nyan geuboh nan batèe Hajar Batée Hajar Aswad. Peue makna Hajar batée? Aswadun bersangatan hitam. Sineuk aneuk batée nyang cukup itam. Sebenarnya dasar droe kon itam batée nyan. Batée nyan sineuk batée nyang cukup putéh. Man pakon jeuet keu hitam? Di saat batée nyan geupeuduek bak sagoe Ka'bah, ubena manusia dudoe geuhôi geupeugah lé Allah Taala bak Ibrahim, "Ibrahim, watée ka lheueh Ka'bah tadong gata bak sagoe Ka'bah nyan, tameuhôi lé gata ubena manusia nyang na lam donya. Nyang tahôi lé gata manusia nyang peurtama, manusia nyang ka udeb." Ci teungku simak balong. Manusia nyang ka udeb. Nyang keudua tahôi lé gata manusia nyang galom udeb. Artinya, manusia nyang ka maté, hana geuhôi lé, ka ya? Karena ka boh manusia, manusia nyang ka maté hana geuhôi. Nyang geuyue hôi manusia nyang ka udeb. Toh nyang ka udeb? Ha, geutanyoe ka udeb. Nyoe kon ka udeb mandum? Nyoe ka udeb na? Bèk ka maté jak keunoe. Ka udeb. Nyang keudua, manusia nyang galom udeb. Toh nyang galom udeb? Nyang mantong meurupakan bak geutanyoe agam mantong lam tuleueng sulbi bak ujong peurincun teuh. Nyan meurupakan manikam nyang akan jeuet keu manusia. Nyang mantong lam rahim mak, nyan nyang keu jeuet keu nyang ka, nyan nyang galom udeb ngu. Nyan nyang galom geupeuruek uroe. Geuyue dong bak sagoe Ka'bah lé Allah. Tahôi ubena manusia mandum tayue jak keunoe, tayue jak tawaf. Geujaweueb lé Nabi Allah Ibrahim, "Ya Allah, lôn hôi jeuet ya Allah, tapi han deuh deungoe ya Allah. Han deuh deungoe, lôn tuan yakin ya Allah han deuh deungoe. Awaknyan Kuala Bugak jiôh ngon Meukah ya Allah. Alèh keudroe ngon pukat ya Allah. Gadoh bak icop-cop pukat nyan, icop lé, icop lé, iba lé keudeh, beureutôh lé, ipuwoe icop lé. Nyang keumawe itiek lé, itarek lé, itiek tarek, nyang keu nyan urusan awaknyan dua macam, tiek tarek, tiek tarek. Ié rayeuk ipreh keu ié maté, ié maté ipreh keu rayeuk, bak ipreh-preh keu maté, ié dudoe maté jih ya Allah. Peue lôn hôi ya Allah, nyang lalée uncong u cit gadoh ié u, nyang lalée ikeunoe ikeunoe sang han deuh deungoe ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Ibrahim, tugaih gata hôi tugaih peudeungoe lôn." Ha, ni. Tugaih gata hôi tugaih peudeungoe lôn. Maka tugaih tanyoe teungku nyan. Tugaih peugah sagai. Masalah keu meuiman han meuiman, patéh han patéh, nyan urusan jih. Ha, maka meunan, ada Allah Taala karena sampai teubiet bak, amai basa tanyoe geupeugah bak Nabi Muhammad watée geubri peutunyok keu Abu Thalib, teubiet dudoe. "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Muhammad, gata han ék tabri peutunyok man ahbabta. Ureuëng nyang gata sayang, beugata cinta jih, han ék tabri peutunyok. "Walakinnallaha yahdi man yasha," tapi Allah nyang akan bri peutunyok soe nyang geukeuheundak lé Allah. Meunyoe geukeuheundak, meunyoe lôn keuheundak, bri peutunyok keudroe. Tugaih gata bri peutunyok. Sangkira ék bri peutunyok, ya Nabi, teungku Nabi, ék bri peutunyok keu ureuëng, ék peubah ureuëng. Sungguh beurubah Abu Thalib, sungguh beurubah Abu Lahab, sungguh beurubah Abu Jahal. Nabi Nuh aneuk geuh sendiri han beurubah, peurumoh geuh han beurubah. Ha, ni. Maka tugaih manusia adalah menyampaikan, malam nyoe lôn sampaikan, neupatéh han neupatéh urusan droe. Ya, tugaih tasampaikan kebenaran. Rupanya nunggu, neukheun lé Allah Taala bak Nabi Ibrahim, "Tugaih gata hôi tugaih peudeungoe lôn." Maka geuhôi. Beudôh Nabi Allah Ibrahim geudong bak sagoe Ka'bah. Ubena manusia lam donya nyoe, nan manusia teuhafal bak Nabi Allah Ibrahim. Dak basa geutanyoe meunoe, keu meunyoe nan tanyoe ureuëng Aceh geudong ju bak sagoe Ka'bah geuhôi, "Ibrahim!" Ya, geuhôi nyang saban nan ngon nan droe. Nyoe ubena Ibrahim lam donya nyoe. Nyoe ubena Ibrahim mandum geuhôi. Yakub, Hasan, Husein, Rusli, Sudirman. Ya, abéh mandum geuhôi. Ismail geuhôi. Ya inong Ramulah, Sapiah, Hindon, Umi Kalsum, Jainabon. Oh, watée geuhôi nyan rupanya iseuôt, seuôt, roh tanyoe seuôt. Kiban cara seuôt, labbaik. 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 Nyang keujeuet ureuëng jak u haji kan, teugeuteumeung lam tanoh hareuem kan geuseuôt. Labbaik kan geukheun nyang lam moto, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak." Labbaik. Meunyoe bahasa geutanyoe, "Kami penuhi panggilan-Mu, ya Allah." Ya, meunan. Rupanya iseuôt, na ureuëng geuseuôt dua goe, "Labbaik, labbaik," geuseuôt. Maka ureuëng nyang seuôt dua goe, dua goe geujak u haji. Na ureuëng le that-that geuseuôt teungku, "Labbaik, labbaik, labbaik," lhée goe, lhée goe geuteumeung jak u Tanoh Suci, geuwoe haji ka geujak umrah, lheueh geujak umrah ka geujak u haji. Na ureuëng tujoh goe geuseuôt. Ya, maka meunurot seuôt teungku, roh tanyoe seuôt teungku. Ya. Na ureuëng sang lagée Abu, nyoe lakée meu'ah bèk neupeugah-peugah, tapi beuh, lagée Abu Paya Pasi sang kiban cara geuseuôt nyan, lagée Samadiyah sang labbaik, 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 hana pre-pre ju geujak keudeh. Geuwoe umrah geujak lé haji, woe haji geujak lé, geuwoe lé geujak lé, sabe-sabe keudeh u Tanoh Suci na pre-pre, leupah tanyoe u tanoh anoe, bak na trok-trok. Meunyoe keu kaya dum ureuëng laén, tapi watée geuhôi nyan rupanya na ureuëng hana geuseuôt teungku, maka na ureuëng hana leupah u Tanoh Suci. Di Kuala Bugak nyoe na ureuëng pukat langga dua boh teungku sajan. Igob laén teuh musém haji teungku kalon bak TV peuleumah inan uma weueh até di Jawa peuleumah teungku Satpol PP naik haji. Alheuh nyan security nyang jeuet keu satpam naik haji. Awak nyang na ojek-ojek nyan geupeusapat péng, ureuëng meukat miso sampai peugah keu filem saboh tukang bubur naik haji. Na kan? Tukang bubur ka awak meukat kulak jak u haji. Di Kuala Bugak neuheun geu 8 hektar bot geu dua boh hana leupah. Bèk u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah, tong geujak geuta geulet ku. Lheuh ho keuneuk jak geuh nyan na toh. Hana niet. Hana niet meulimong pih. Geuseuôt hanjeuet lôn jak teungku kareuna meunoe uroe nyoe kon payah tapreh beutrép. Meunyoe tanyoe na niet teungku cit ka na cara. Jinoe ka na model plus. Meunyoe plus nyan meusti model 2 thon, 3 thon, jeuet tapreh meusti ka na. Nyang model trok 200 juta, dah jak ju nyan. Asai mampu ranan, jak ranan ju. 200 juta, ya, moto Avanza saboh pih, Innova, pak gata lôn pakai jih peuleubeh di nayum ni. Avanza nyang di nayum, tapeubloe ju keudeh tajak ju. Ya, meunyoe memang na niet, tapi meunyoe hana niet teungku kon meukeudeh u Tanoh Suci, u Tualang Cut maté mama na deungon jak. Hanjeuet lôn jak cit ka meunoe uroe nyan sibok lôn leupah watée nyan, ie teungoh awak nyan cit teungoh puwoe ongkoh ka hana leupah bak nujoh ma dah hanjeuet tawoe. Nah, memang hana niet. Sibok ini tu pajan nyang hana sibok nyan. Maka hadirin yang berbahagia, nyang geuhôi, geuhôi. Rupanya teungku ka keuh. Watée lheueh geuhôi Nabi Ibrahim nyan na ureuëng meuulang-ulang geuseuôt, nyoe basa tanyoe ureuëng Aceh, uk, geuseuôt, uk, uk, maka trok lhée goe geujak u Tanoh Suci. Na ureuëng nyang hana geuseuôt, hana meurumpok jak u Tanoh Su-, rupanya geutreun Nabi Allah Ibrahim. Watée geutreun Nabi Ibrahim, ijak Iblih teungku idong bak sagoe Ka'bah. Nyan di Iblih lempap nyan. Geutanyong bak sagoe Ka'bah, ék na Iblih meulam syeuruga pih na. Meunyoe hana lam syeuruga, hana geuteubiet Nabi Allah Adam, kan buet Iblih peuteubiet Nabi Adam tu. Walaupun nyang peuteubiet Allah, tapi gara-gara Iblih meulam syeuruga na Iblih. Apalagi bak sagoe Ka'bah, iboh Iblih meuyak dong di bak sagoe Ka'bah, ijih pih teungku imeuhôi, nya ka Iblih teungku. Iblih jih dua macam, teuh lheueh itam teungku, lheueh jitam, ha, itam, ibalek, ihôi. Ihôi, keunoe jak aju. Ipeuanco tu bak ihôi, nya, meunan. Nyoe gohlom tajak beuet, itam, bèk kajak, bèk kajak, bèk kajak, bèk kajak. Hai bi sagai jak beuet. Cit cukôp payah watée jak beuet. Ureuëng geutem beuratéb ngon jak beuet. Lam sujud watée lheueh seumayang, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, syaban la, la, apa, apa, apa." Sab buka kitab, bruh juga dah, bruh, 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 bruh. Cit alasan sakét, ini aneuk-aneuk ku sakét, peurumoh ku. Meutinggai teuh teungku. Inoe sidroe, ideh bak tameh sidroe, ideh bak tameh sidroe, ideh bak teurah sidroe. Teumeubeuet di kamoe, nyang keujeuet meuseujid buleue tameh neupeugah. Nyang peureulèe teupeugah bak tameh keudroe teuh. Tahu deungoe lé. Hana soe deungoe bak tameh teupeugah. Pernah kejadian lagèe nyan. Sidroe ureueng nan geuh Samnun. Samnun, ureueng saleh, saleh that-that Samnun. Sampai digelar dengan Samnun Al-Majnun. Samnun Al-Majnun pungo ipeugah. Karena gobnyan le zikir geupeugah ngon Allah sabe-sabe, bak saboh watèe geudong lam meuseujid geupeudato Samnun Al-Majnun. Hana soe deungoe, ureueng deungoe keudroe. Mi peureumeun tan ladôm basa lah, peue deungoe, deungoe piléh basa. Keunan meunan. Alah keudroe, watèe geukalon ateueh ureueng hana soe deungoe, beudôh Samnun geuceurita ateueh bak lampu. Ureueng that, lampu that jai lam meuseujid. Wahai lampu, geuceurita ateueh pulan, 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 pulan. Ubena lampu lam meuseujid meuhayôn-hayôn, mupèh-pèh, pampung, rhot, anco lampu. Barô ya ureueng mandum, barô na soe deungoe. Barô yo bit keuramat geuh nyang keuramat. Nyang meunan cit tanyoe. Payah beuleu tameh bak tameh jeuet taceurita. Reubah tameh meulhèe boh watèe keumah-mah nyang barô na deungoe. Tateukheun kitab hai batèe. Payah. Rupanya Iblih nyang peurtama sab hitam tanyoe bèk jak bak beuet. Cap tajak, tapeubatat droe tajak, ibalek lé Iblih. Ka beuet jeuet beujeumoe. Nyak icom jaroe keuh. Nyak icom jaroe. Na teungku watèe sab icom jaroe, sab imumat jaroe, gob laén icom-com, gobnyan hana geucom. Teuingat lam até. Na com jaroe kèe, sang mulia kah ngon kèe. Ha, kan? Kai peureuloh teuranoe. Tanyoe ka jeuet keu teungku-teungku bacut lakèe mah nyoe, tapi-tapi teungku mi kamoe. Ha? Bayi hei abon, bayi hei lom. Mantong kré that gampông kèe. Ha, hana maju-maju. Bupati lé mantong udép hampé ureueng nyoe. Hana kujak-jak wa berat sabu apa. Hai taeu jalan göt anco kan. Memang bupati pun udép pun maté. Tapi alhamdulillah, ilôn tu jalan. Memang ban lôn jak keunoe Kuala Bugak, lôn kalon jalan, masya Allah. Memang Aceh Timu bereh. Hai laén pun tapeugah. Tapeugah engkau-engkau jipreh na. Tapeugah nyang nyoe-nyoe, bri beungèh ibu. Bukai lé. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, teududoe ka ramé ureueng. Ya. Ka'bah nyoe teungku pernah ié ié banjir. Masa Nabi Allah Nuh kan na ié ié raya nunggu. Raya that-that. Itulah tsunami pertama. Ié ié raya ngop Ka'bah geucok geupinah lé Allah. Geupinah Ka'bah. Rupanya di masa Nabi Allah Ibrahim alaihi salam, nyoe tasingkat nunggu karena nyoe peureulèe peugah beu seubeuna jih. Ya. Rupanya di masa Nabi Allah Ibrahim Ka'bah ka geupinah, Allah neukheun bak Nabi Ibrahim, "Ibrahim, na lôn ya Allah, tapakat Ismail, tabeudôh gata bandua tajak bangun Ka'bah, tabina Ka'bah keulai." Beudôh jak peugöt Ka'bah. Geuseuôt Nabi Ibrahim, "Ya Allah, hana lôn tupat ya Allah. Teumpat bak idong Ka'bah nyan hana lôn tupat lé ya Allah." Allah neukheun, "Kalon u langèt." U langèt geuyue kalon. Kalon u langèt deuh awan meutumpôk itam. Rupanya seutôt awan nyan. Rupanya geuseutôt lah awan, ijak awan nyan, ijak awan. Nabi Ibrahim sira geujak geukalon u langèt, ijak awan. Rupanya trok bak teumpat, bak pondasi Ka'bah idong. Rupanya jibeudôh cahaya nyan keu teumpat. Beudôh Nabi Allah Ibrahim ngon Nabi Ismail bangun Ka'bah, bangun, bangun. Watèe neubeuet Ka'bah, watèe neupeuduek neususon batèe nyan, rupanya na batèe saboh geugidong lé Nabi Ibrahim, geupeugöt keu meunyoe basa tanyoe keu rinyeun nunggu. Keu gilhôi Nabi Ibrahim, itamong gaki Nabi Allah Ibrahim nunggu rhot batèe nunggu. Maka batèe nyan geuboh nan makam Ibrahim. Ureueng watèe takheun makam teubayang kuburan. Kon. Sebab tanyoe bahasa tanyoe ka meujampu, "Mau ke mana?" "Mau ke makam." Nah, makam kuburan. Padahai bahasa Arab qama berdiri. Maqama, maqam, maqamun tempat berdiri, tempat dong. Bak geubloh lé Nabi Ibrahim. Rhot batèe. Uroe nyoe batèe nyan ka ipeuseuk, teungku, karena ka ipasoe lagèe lam ceuntra nyang kuneng nyan. Ya, beukah tapak Nabi Allah Ibrahim bak geugilhôi geuék Nabi Ibrahim watèe geupeugöt Ka'bah. Teungoh neususon-suson Ka'bah, Allah neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat, na lôn ya Allah, tacok aneuk batèe sineuk nyang na dalam syeuruga tajok bak Ibrahim, yue peuduek bak sagoe Ka'bah." Jak cok tu batèe nyang na lam syeuruga, peuduek bak sagoe Ka'bah, jok bak Nabi Ibrahim. Batèe nyan geuboh nan batèe Hajar Aswad. Peue makna Hajar batèe? Aswadun bersangatan hitam. Sineuk aneuk batèe nyang cukup itam. Sebenarnya dasar droe kon hitam batèe nyan. Batèe nyan sineuk batèe nyang cukup putéh. Man pakon jeuet keu hitam? Di saat batèe nyan geupeuduek bak sagoe Ka'bah, ubena manusia dudoe geuhôi geupeugah lé Allah Taala bak Ibrahim, "Ibrahim, watèe ka lheueh Ka'bah tadong gata bak sagoe Ka'bah nyan, tameuhôi lé gata ubena manusia nyang na lam donya. Nyang tahôi lé gata manusia nyang peurtama, manusia nyang ka udép." Cit teungku simak haba lôn. Manusia nyang ka udép. Nyang keudua tahôi lé gata manusia nyang galom udép. Artinya, manusia nyang ka maté, hana geuhôi lé, ka ya? Karena ka boh teuk manusia, manusia nyang ka maté hana geuhôi. Nyang geuyue hôi manusia nyang ka udép. Toh nyang ka udép. Ha, geutanyoe ka udép. Nyoe kon ka udép mandum. Nyoe ka udép na. Bèk ka maté jak keunoe. Ka udép. Nyang keudua manusia nyang galom udép. Toh nyang galom udép. Nyang mantong meurupakan bak geutanyoe agam mantong lam tuleueng sulbi bak ujong peurincun teuh. Nyan meurupakan manikam nyang akan jeuet keu manusia. Nyang mantong lam rahim mak, nyan nyang keujeuet keu nyang ka, nyan nyang golom udeb ku. Nyan nyang golom geupruek roh. Geuyue dong bak sagoe Ka'bah lé Allah. Tahôi ubena manusia mandum tayue jak keunoe tayue jak tawaf. Geujaweueb lé Nabi Allah Ibrahim, "Ya Allah, lôn hôi jeuet ya Allah, tapi han deuh deungoe ya Allah. Han deuh deungoe, lôn tuan yakin ya Allah han deuh deungoe. Awaknyan Kuala Bugak jiôh ngon Meukah ya Allah. Alèh keudroe ngon pukat ya Allah. Tadoh bak icop-cop pukat nyan, icop lé, icop lé, iba lé keudeh, beureutôh lé, ipuwoe icop lé. Nyang keumawe itiek lé, itarek lé, itiek tarek nyang keu nyan urusan awaknyan dua macam, tiek tarek, tiek tarek. Ié rayeuk ipreh keu ié maté, ié maté ipreh keu rayeuk, bak ipreh-preh keu maté, ié dudoe maté jih ya Allah. Peue lôn hôi ya Allah, nyang lalée uncong u cit gadoh ié u, nyang galée ikunohon, ikunohon sang han deuh deungoe ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Ibrahim, tugaih gata, hôi tugaih peudeungoe lôn." Ha, ni. Tugaih gata, hôi tugaih peudeungoe lôn. Maka tugaih tanyoe teungku nyan. Tugaih peugah sagai. Masalah keu meuiman han meuiman, patéh han patéh, nyan urusan jih. Ha, maka meunan, ada Allah Taala karena sampai teubiet bak, amnya bahasa dia geupeugah bak Nabi Muhammad watée geubri peutunyok keu Abu Thalib, teubiet udah. "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Muhammad, gata han ék tabri peutunyok man ahbabta. Ureuëng nyang gata sayang, beugata cinta jih, han ék tabri peutunyok. "Walakinnallaha yahdi man yasha," tapi Allah nyang akan bri peutunyok soe nyang geukeuheundak lé Allah. Meunyoe geukeuheundak, meunyoe lôn keuheundak, bri peutunyok keudroe. Tugaih gata bri peutunyok. Sangkira ék bri peutunyok, ya Nabi, teungku Nabi, ék bri peutunyok keu ureuëng, ék peubah ureuëng, sungguh beurubah Abu Thalib, sungguh beurubah Abu Lahab, sungguh beurubah Abu Jahal. Nabi Nuh aneuëk geuh sendiri han beurubah, peurumoh geuh han beurubah. Ha, ni. Maka tugaih manusia adalah menyampaikan, malam nyoe lôn sampaikan, neupatéh han neupatéh urusan droeneuh. Ya, tugaih tasampaikan kebenaran. Rupanya teungku, neukheun lé Allah Taala bak Nabi Ibrahim, "Tugaih gata, hôi, tugaih peudeungoe lôn." Maka geuhôi. Beudôh Nabi Allah Ibrahim geudong bak sagoe Ka'bah. Ubena manusia lam donya nyoe, nan manusia teuhafal bak Nabi Allah Ibrahim. Dak basa geutanyoe meunoe, keu meunyoe nan tanyoe ureuëng Aceh geudong ju bak sagoe Ka'bah geuhôi, "Ibrahim!" Ya, geuhôi nyang saban nan ngon nan droe. Nyoe ubena Ibrahim lam donya nyoe. Nyoe ubena Ibrahim mandum geuhôi. Yakub, Hasan, Husein, Rusli, Sudirman. Ya, abéh mandum geuhôi. Ismail geuhôi. Ya inong Ramulah, Sapiah, Hindon, Umi Kalsum, Jainabon. Oh, watée geuhôi nyan rupanya iseuôt, seuôt, roh tanyoe seuôt. Kiban cara seuôt, labbaik. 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 Nyang keujeuet ureuëng jak u haji kan, teugeuteumeung lam tanoh hareuem kan geuseuôt. Labbaik kan geukheun lam moto, "Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak." Labbaik. Meunyoe bahasa geutanyoe, "Kami penuhi panggilan-Mu, ya Allah." Ya, meunan. Rupanya iseuôt. Na ureuëng geuseuôt dua goe, "Labbaik, labbaik," geuseuôt. Maka ureuëng nyang seuôt dua goe, dua goe geujak haji. Na ureuëng le that-that geuseuôt teungku, "Labbaik, labbaik, labbaik," lhée goe, lhée goe geuteumeung jak u tanoh suci. Geuwoe haji ka geujak umrah. Le geujak umrah ka geujak u haji. Na ureuëng tujoh goe geuseuôt. Ya, maka meunurot seuôt teungku, roh tanyoe seuôt teungku. Ya. Na ureuëng sang lagée Abu, nyoe lakée meu'ah bèk neupeugah-peugah, tapi beuh. Lagée Abu Paya Pasi sang kiban cara geuseuôt nyan. Lagée Samadiyah sang labbaik, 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 hana pre-pre geujak keudeh. Geuwoe umrah geujak lé haji, woe haji geujak lé, geuwoe lé geujak lé, sabe-sabe keudeh u tanoh suci na pre-pre, leupah tanyoe u tanoh anoe bak na trok-trok. Meunyoe keu kaya dum ureuëng laén, tapi watée geuhôi nyan rupanya na ureuëng hana geuseuôt teungku. Maka na ureuëng hana leupah u tanoh suci. Di Kuala Bugak nyoe na ureuëng pukat langga dua boh teungku sajan. Igob laén teuh musém haji teungku kalon bak TV, peuleumah inan uma weueh até di Jawa, peuleumah teungku Satpol PP naik haji. Alèh nyan security nyang jeuet keu satpam naik haji. Awak nyang na ojek-ojek nyan geupeusapat péng, ureuëng meukat miseue sampai peugah keu filem saboh tukang bubur naik haji. Nah kan? Tukang bubur ka awak meukat kulak jak haji. Di Kuala Bugak neuheun 8 hektar bot geudua boh hana leupah. Bèk u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah, tong geujak geuta geulet ku. Lah ho keuneuk jak geuh nyan toh. Hana niet. Hana niet meulimong pih. Geuseuôt hanjeuet lôn jak Teungku, kareuna meunoe uroe nyoe kon payah tapreh beutrép. Meunyoe tanyoe na niet Teungku cit ka na cara. Jinoe ka na model plus. Meunyoe plus nyan meusti model 2 thon, 3 thon jih tapreh meusti ka na. Nyang model trok 200 juta, tajak ju nyan. Asai mampu droeneuh jak ranan ju. 200 juta, ya, moto Avanza saboh pih, Innova, pat gata lôn pakèk jih peuleubeh di na yum. Avanza nyang dit na yum, tapeubloe ju keudeh tajak ju. Ya, meunyoe memang na niet, tapi meunyoe hana niet Teungku kon meukeudeh u Tanoh Suci, u Tualang Cut maté mama na deungon jak. Hanjeuet lôn jak cit ka meunoe, uroe nyan sibok lôn leupah watèe nyan, ie teungoh awak nyan cit teungoh puwoe ko ka hana leupah bak nujoh ma tah hanjeuet tawoe. Nah, memang hana niet. Sibok ini tu pajan nyang hana sibok nyan. Maka hadirin yang berbahagia, nyang geuhôi-geuhôi. Rupanya Teungku ka keuh. Watèe lheueh geuhôi Nabi Ibrahim nyan na ureueng meuulang-ulang geuseuôt, nyoe basa tanyoe ureueng Aceh, uk, geuseuôt, uk, uk, maka trok lhèe goe geujak u Tanoh Suci. Na ureueng nyang hana geuseuôt, hana meurumpok jak u Tanoh Su. Rupanya geutreun Nabi Allah Ibrahim. Watèe geutreun Nabi Ibrahim, ijak Iblih Teungku idong bak sagoe Ka'bah. Ya, di Iblih lempap nyan. Geutanyong bak sagoe Ka'bah, ék na Iblih, meu lam syeuruga pih na. Meunyoe hana lam syeuruga, hana geuteubiet Nabi Allah Adam, kan buet Iblih peuteubiet Nabi Adam tu. Walaupun nyang peuteubiet Allah, tapi gara-gara Iblih, meu lam syeuruga na Iblih. Apalagi bak sagoe Ka'bah, iboh Iblih meuyak dong di bak sagoe Ka'bah, ijih pih Teungku imeuhôi, ya, ka Iblih Teungku. Iblih jih dua macam, teuh lheueh itam Teungku, lheueh jitam, ha, itam, ibalek, ihôi. Ihôi, keunoe jak aju, ipeuanco tu bak ihôi, ya, meunan. Nyoe gohlom tajak beuet, itam, bèk kajak, bèk kajak, bèk kajak, bèk kajak. Ha, ibi sagai jak beuet. Sini cukup payah awak tajak beuet. Ureueng geutem meuratéb ngon jak beuet. Lam meuseujid watèe lheueh seumayang, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah." Sab buka kitab, bruh juga dah, bruh, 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 bruh. Cit alasan sakét, ini aneuk-aneuk ku sakét, peurumoh ku. Meutinggai teuh Teungku, hinoe sidroe, idéh bak tamèh sidroe, idéh bak tamèh sidroe, idéh bak teurah sidroe. Teumeubeuet di kamoe, nyang keujeuet meuseujid buleue tamèh neupeugah. Amphon lé teupeugah bak tamèh keudroe teuh. Soe deungoe lé? Hana soe deungoe bak tamèh teupeugah. Pernah keujadian lam kitab tu. Sidroe ureueng nan geuh Samnun. Samnun, ureueng saleh, saleh that-that Samnun. Sampai digelar dengan Samnun Al-Majnun. Samnun Al-Majnun pungo ipeugah. Karena gobnyan le zikir geupeugah ngon Allah sabe-sabe, bak saboh watèe geudong lam meuseujid geupeudato Samnun Al-Majnun. Hana soe deungoe ureueng teungoh keudroe. Mi peureumeun tan ladôm basa lah peue deungoe, teudeungoe piléh basa keunan meunan. Alah keudroe, watèe geukalon ateueh ureueng hana soe deungoe, beudôh Samnun geuceurita teuh bak lampu. Ureueng that lampu that jai lam meuseujid. Wahai lampu, geuceurita teuh pulan, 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 pulan. Ubena lampu lam meuseujid meuhayôn-hayôn, mupèh-pèh, pam, pum, rhot, anco lampu. Barô yo ureueng mandum, barô na soe deungoe. Barô yo bit keuramat geuh nyang keuramat. Nyang meunan cit tanyoe. Payah buleue tamèh bak tamèh jeuet teuceurita. Reubah tamèh meulhèe boh watèe keumah-mah nyang barô na deungoe. Teuteukheun kitab hai batèe. Payah. Rupanya Iblih nyang peurtama sab, itam tanyoe bèk jak bak beuet. Sab tajak, tapeubatat droe tajak, ibalek lé Iblih. Ka beuet jeuet beujeumoe. Nyak icom jaroe keuh. Nyak icom jaroe. Na Teungku watèe sab icom jaroe, sab imumat jaroe, gob laén icom-com, gobnyan hana geucom. Teuingat lam até. Na com jaroe kèe, sang mulia kah ngon kèe. Ha, kan? Kai peureuloh teuranoe. Tanyoe ka jeuet keu teungku-teungku cut lakèe mah nyoe, tapi-tapi teungku mi kamoe. Ha? Bai hôi Abon, bai hôi Walid, bai hôi Abu ni tu, bana ureueng, bai hôi pulan, hôi meusti gét nan lôn. Na ureueng, ilôn karena aneuk miet rumoh, hôi, i sampéng rumoh dayah, abi. Abi, abi, aneuk abi, hôi keu abi, abi, kamoe pih abi. Ibeudôh aneuk lôn, bèk saban ngon lôn, meuhôi teuk Walid keu lôn, mantap boh nyan ureueng hôi, hôi Walid. Maka na tiga-tiga, so, hong Wahid. Papu gob Walid, jih Wahid. He, reuloh daju, reuloh ikan nyan cukup ya, aku nyang sampai ureueng nyoe ya, aku lerak nan tagah ya, aku rak laén lom. Ha, kan? Rupanya meunan akai Iblih. Iblih meuhôi teuh manusia, ihôi manusia. Wahai manusia, meunyoe sahabat tanyoe lagèe pulan bin pulan keunoe, yue jak bak Ka'bah. Na ureueng geuseuôt teungku. Nyan, oh, geuseuôt. Nyoe basa dia. Maka ureueng jak haji nyan, Dua boh panggilan. Yang pertama bunoe panggilan Nabi Allah Ibrahim, yang kedua panggilan hi Iblih. Maka toh nyang panggilan Nabi Allah Ibrahim? Nyan, itu panggilan Allah. Beda ureuëng nyang panggilan Allah watée geujak u Tanoh Suci, tée geuwoe deh ka beurubah. Nyoe keuh nyang ceurita bahasa geutanyoe, geuboh nan lé ureuëng tanyoe Haji Mabrur. Peue ta Haji Mabrur? Haji nyang geutueng nyang sah. Haji nyang na pahala. Meunyoe istilah kamoe agam, tée woe deh, barokon ngon luweue puntông, tée woe haji ka ngon ija krông. Ya, adak kon adak ngon luweue panyang bahasa tanyoe, tapi ka hana lé ngon luweue puntông. Barokon na Teungku Haji, nyoe lakée meu'ah ku, yoh galom lupa haji taloe taku, masya Allah, ubé taloe kaméng keubiring. Tapi meunan woe Tanoh Suci hana lé ka boh musabah bak taku geuh. Ya, ka duek meuratéb-meuratéb nyang ka model sak bak jaroe teuh ta-eu teuh geuduek ka meuratéb. Ya, barokon yoh galom geujak haji kriet putôh bina bulée kriet. Tapi meunan geuwoe Tanoh Suci siap, hanjeuet tameuceukat meusapeue bak buet gét lagée haba bunoe. Bak peugét meuseujid geuseuôt nyan tameh lhée boh ka keubah keu lôn beuh. Nyang peurtama saboh keu droe ku, nyang keudua keu mak aneuk miet, nyang keulhée keu mak ku nyang ka hana lé, lhée boh nyan lôn peugét tameh nyan. Padum habéh péng, hai saboh-saboh tameh 30 juta sang teuh lheueh, 30 sikureueng ploh. Ah, meunan ka keubah tameh sikhan saboh aneuk miet. Na péng 100 bacut. Ya, meunyoe basa tanyoe, ka geutanggong geuh nyan. Geuseuôt lé ureuëng laén, "Hai, bak lôn nyan seumén limong boh. Bak lôn batée beuh dua boh boh moto. Bak lôn tanoh timbon 100 boh." Ya, nyan haji mabrur. Adak nyang inong meunyoe basa ban geuwoe ideh ka meujilbab panyang, pat nyang na beuet, pat nyang na samadiah, na gobnyan sabe-sabe. Itu haji mabrur. Nyan nyang panggilan Nabi Ibrahim. Nyang keudua, na cit ureuëng jak haji panggilan Iblih. Nyan, ku nyan watée geuwoe ideh, adak bahasa tanyoe, "Teungku Haji, Teungku," hanjeuet tanyoe. Ka ngon luweue puntông, keunong luweue li ateueh teuôt, ngon moto Avanza, pakai silop Swallow, teuh treun, pakai kacamata, buhi Cina bloe bieng Medan. Ban sab buka pintoe moto, treun ngon luweue puntông, nyan ka bereh dak ya, kan? Ka bereh, keunong kacamata lom ngon luweue puntông, sang ka ngon, beumeuhi Cina bloe bieng ka garang that-that. Bangga. Nyan woe haji. Nyoe lakée meu'ah contoh ku. Kon inoe peugah ureuëng langét. Nyang inong, ya, lagée haba nyan ban geuwoe sideh Teungku, masya Allah, iluweue, iluweue legging keunong kacamata siblah-blah ubé kaca pion Honda. Igoe ka keunong igoe kawat, oh ma, ya Allah, Teungku, 11 juta. 11 juta geupasang kawat nyan. Igoe 11 juta ipageue lampôh. Peue rante tanoh ku habéh péng 11 juta, gobnyan geupageue igoe, Teungku, bèk itamong manok, rupanya ayam penyet, ayam lepas, ayam hana ka duku-duku, trok ayam mati itamong-tamong dalam. Teuiwoe ureuëng itanyong, "Kiban hajat?" "Alhamdulillah, sehat lôn." Trok keudeh, "Uma kok mangat tu, ideh es krim, kueh, uma bu dong kok jai-jai." Jak meupeuen geujak keudeh. Kon ibadat. Brat itanyong lé ureuëng peue-peue, tapeubuet kiban cara, tasa'i meuh kiban. Uma ya Allah, dan ku nyang ka eu hai, nyoe ciriek nyoe, peuleumah ciriek kuneng nyoe, kok murah ipeubloe deh. Ciriek kuneng, empai peureulak dua boh tronton na barang. Brat itanyong bacut geupeuleumah nyang pacilak keu kah saboh. Brat lom itanyong lom, cok bom sabah, empat bom sabah beuh. Nyang ka meuratéb-meuratéb, keudroe kah deungoe keu igoe meuratéb. Brat lom itanyong, syak ucok ie zam-zam beuh jok tu nyang pih ata kapai jok. Nyang meulam sijih na trok keudeh cirek tapi-tapi kan. Cirek sisa lagi keudeh na peue saja. Awak Indonesia, nyoe lakée meu'ah awak Indonesia. Malah kan di awak Arab pernah lam khutubah Jumat ipeugah. Cuma ureuëng Indonesia hana geuteupeue. Ipeugah contoh-contoh lom kana, bak HP na ipeugah, ipeugah. Ureuëng Indonesia gadoh selfie ipeugah. Bak sagoe Ka'bah selfie, ya, selfie, ya. Bak sagoe Ka'bah lalée ngon foto lalée. Ilôn na nyang lôn teumé kalon lagée nyan. Teungku ikeue tanyoe teungoh geutawaf, teungku meuputa keunoe, meuputa keudeh. Padahai maka balek daripada ka meuhadap Ka'bah, teungku, ka bateue tawaf nyan. Ya, padahai payah tapuwie sabe meunosa, tapuwie bahô wie keudeh. Ya, nyang kan puta-puta, ka peuet gob puta-puta, inan bak sagoe Ka'bah. Igob iputa, itawaf, nyang kan puta-puta gadoh selfie keudroe. Ya, maka rugoe nyoe keu model-model panggilan hi Iblih. Nyan meunyoe tapeugah nyan bak ureuëng nyan meunyoe ipeuék bak HP cit kana rekaman tan cit nyan tak. Ikah meunyoe peureulée beupah lagée nyan kah kayue treun malaikat kayue peugah bak kah. Nyoe kèe cit han paih bak kah, hana meujampah. Kayue peugah bak ma keu ngapa? Keu pala lé. Tapeugah hanjeuet sapeue ka hana tu'oh lé ka ureueng lawét nyoe. Dikana kon tadeungoe ju, teuh salah tapeurbaiki, meunyoe hana beutôi, ya, nyan. Nyoe kon, adoh komen nyan. Bukai lé ho ka trok cerita. Rupanya teungku, ubena manusia jak tawaf, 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 watèe tawaf meujak com teuk batèe bunoe, batèe Hajar Aswad. Rupanya watèe tacom batèe Hajar Aswad, batèe nyan teungku jicok itarek bak tanyoe na semacam kekuatan magnet. Itarek teungku lagèe tanyoe peuduek beusoe beurani keunan, teuh tapeuduek bak beusoe laén, keu itarek beusoe laén ku. Ha, rupanya Hajar Aswad teuh tacom jih teungku itarek bak tanyoe. Peue ta itarek? Itarek desya geutanyoe. Ubena desya geutanyoe icok keu jih. Nyang keujeuet ureueng nyang ka lheueh meuteumeung com Hajar Aswad, tanyoe lagèe lahé bak ma teuh. Ubena desya geutanyoe icok keu jih. Nyang keujeuet batèe nyan jeuet keu hitam, dasar droe putéh. Pakon? Hitam ngon desya manusia. Ternyata desya itu hitam. Meunyoe meunan desya hitam sama dengan pahala putéh. Nyang keujeuet ileumèe dua macam. Na ileumèe hitam, na ileumèe putéh. Nyang ka teupeulaku di gampông tanyoe ileumèe putéh. Teuh ileumèe putéh teungku. Ureueng seumeubeuet peugöt dayah, Cina peugöt dayah, peugöt pamflet, malah peugöt lom menerima santri baru. Ureueng meusti geujak keunan. Oh, ma, geujak intat aneuk, padum boh geuintat. Oh, na aneuk geuh saboh, nyang pat teungku, jeuet tatueng. Dua teungku. Ih, gobnyan na aneuk geuh tujoh lam rumoh geuh. Geujak kheun, nyang pat aneuk lôn ban tujoh teungku. Bah tinggai hinoe. Geusawai teungku jeuet, tujoh tajok. Geukheun lé teungku, neupakat yah-yah nyan droe-droe nundok keunoe. Mandum geutueng ya. Ha, neukalon. I teungku dua geuh kadang ngon peurumoh, tapi aneuk geutanyoe meuribèe geutem seumeubeuet lagèe nyan. Adak meudeh, na tom meunoe teungku. Geukheun teungku gèt, aneuk droeneuh ka tujoh bak lôn. Ilôn pih limong aneuk miet, empat dua boh lé lôn neupeubuet droeneuh, tujoh kupeubuet lôn. Ka na geudu kan? Ha, na, engkeu gèt that akai teungku neukalon. Gèt akai. Aneuk tanyoe tujoh nyan tujoh macam pikeran ilôn. I tanyoe lhèe boh i rumoh mumang teupeubuet aneuk miet. Aci neutéh nyoe seumeubeuet bak ayah ilhèe. Nyan hana leubeh 3 minggu teungku ôn punyueng teusut siôn. Ngon yah, peue lom yah bang geuwoe laôt. Sira tadong umu, ka kheun laju. Ikheun ju meunyoe yah jih bèk peue meunan ka kheun. Teududoe teungeut yah, ka itôp Quran jih bang jaga yah ho. Kaya ka bunoe ka teungeut jih. Jaga tanyoe teungeut jih. Teujaga jih teungeut tanyoe. Ulôn tanyoe tawoe laôt ka 3 minggu laôt eungkôt tan eungkôt kan utang teudong rukok hana leubeh brat lom eungkôt peue meukanan mieng keu ma yah ngon pah, han pah ngon ma. Maka siat bak punyueng nami muat, maka lhèe uroe theun punyueng. Tapi meunyoe teungku 3 thon ka tinggai sigoe geutarek bak punyueng, koramil taba bak rumoh teungku. Kapolsek tahôi bak rumoh teungku, beungèh teuh keu teungku, ya kan? Nah, nyan ka meuthon seumeubeuet sigoe geupoh. I tanyoe meunyoe bak tanyoe rumoh teungku, tiep uroe teupoh. Taseuôt lom, "Jah aneuk droe teungku, ya aneuk droe." Teungku geupoh aneuk tanyoe kan peureulèe beumalem cit. Ya kan? Ladôm pulom yah nyang hana jeuet sapeue. Nyang yah nyang hana jeuet sapeue, kok reman yah geuwoe malam ngon honda. Geuneupot honda geuh geuyue koh bak bengkel. Cak geuwoe yah malam. Tidit. Tidit. Beudôh mai geuplueng jak buka pintoe. Ban buka pintoe, seungab honda-honda ju meusigoe dalam. Ting sigoe tu. Atôp pintoe. Assalamualaikum meusigoe ngon ting. Seungab geukunci pintoe, na eungkôt geupuwoe, rupanya eungkôt rugak di teungoh giloe eungkôt. Geucok ju eungkôt rugak, geujok bak peurumoh, geukheun bak peurumoh, "Hai ho teuh." Nyan pat, "Hai." Tapeusieng kan, tagureng ju mantong boh, tacroh mantong neuk pajoh bu, tadeuk ku bèk ngon kicap, mantong kicap, hana bèk tagulé ka jula. Beudôh mai ka leupah meugreb geucok eungkôt seungab, geuduek bak pintoe dapu keudeh teungku ka keu geucok ié, geucok bangku, geuduek inan jamok pak lé geupoh, geupoh jamok garo lé geupeusieng lé eungkôt. Beudôh yah yue, yah kok ganteng ureueng gu, pakai tupi-tupi mori, lagèe koboi peurabé kuda yah. Ban geuduek yah seungab geutarek rukok. Geuseuôt lé mai dih, mai teungoh geupeusieng eungkôt. "Hai ho neuh." Hebat. Neueu lé. Sinyak, neueu lé. Kok bata teuka, ka mulai bunoe, neueu TV ni puleun-puleun, HP bak jaroe gadoh. Droeneuh hantom yue. Hai, kuyue beuet, kuyue lop Quran, hai patéh neuh. Ulôn peugah sapeue, hai patéh ka bunoe, ka kupeugah. Droeneuh Hana peugah sapeue, kan peugah dia, nu lé TV, tapi mugreb hana ipuleuen TV. Geubeudôh ya, geujak ya, mana lé nonton TV, geudumpang juga nyang lé ya. Hap! Peue TV? Pipa TV, TV nyang laén, na baru ka teupeue droe keuh. Meusigoe ngon ureueng nonton. Cok Quran, cok Quran, beuet. Mana udah dutak gadoh ngon bak TV tapi. Leh geupeue keuneuk jeuet ka. Watèe geukheun meunan lé yah, sang-sang 17 thon di Teumalanga yah. Padahai 17 thon meuka adé ka na deh. Ka geujak beuet. Cok Quran. Ibu dan mi ka icok Quran, cok Quran sa icok dua mang ko. Icok dua mang sa ibu dan. Bèk meunan. Bèk peuduek di tika meunan hana adab. Cok bantai. Wah, cok bantai. Bere dah ya. Pinggang ija krong beugöt. Icok anu ija krong, ija krong ya, ka jipinggang ku koi gunong ka lagèe ban Honda raya. Ipu eh lewat rot lé. Cok tupi. Tupi pi tupi yah. Di yah ipat dalam peunuwoe jameun. Cok peuduek tupi bak ulèe aneuk, wah, ka tutôp mata meunoe sa. Ka beuet watèe bacut ibeuet, peuleueh jaroe blub lé tutôp lom. Rupanya ubit raya tupi. Geubeudôh ma yah, na ija, ija Salma, ija ikat ulèe ma, geucok geubalot-balot geuculok dalam tupi. Kapah tarat, upah apa arat meunan tupi. Kun. Ha, mak teungoh beusingkot dia. Kai pulang di TV ka. Kun ju. Bismillahirrahmanirrahim. Pat. Empat. Cikun. Alif dua baréh, hanjeuet lôn pat. Kun ju. Alif dua baréh, alif peunoh baréh, alif peunoh baréh, i. Alif peunoh baréh, an. Buka ju kun. Alif peunoh baréh, an, tai poming baréh, tum. In kuntum. Atau padahai alif diberi a, nun diberi na, ki poming diberi kum. Ha, padahai anakum. Tapi baca dia nama alif diberi a, nun diberi na, ki poming diberi kum. In kuntum. Ayah tengah, ayah ini bukan apa. Ima ibu tengah pusingkot. Main na yak buat jamu, na bak bupai peti 2 bulan na. Tengah kawin lagi cok lé yah. Dudoe kai kheun ni, hana apa-apa teupeu lé yah. Geusok lé mai likot. Hai a! Nyoe pat. Salah nyang neueu kheun nyan. Peue hana neutimang nyan. Pane na alif diberi a, nun diberi na, ki poming beri kum, in kuntum anakum. Beutôi lé yah, nyang keu ka lubang pade. Bak kali kupeugah hai pade, padahai meuyah nyang nyoe. Meuyah nyang nyoe. Ya, be gura di kumuno dia, dia mutapat ha ku. Wa boh blok rumah nyan, donya tan akhirat nyan. Akhirat. Iti kula, dudoe geukheun nyan, ci mulang, sikula cok buku nyan, belajar. Malam singoh ka belajar di kula lom. I cok buku budi lé ni miet. Ci kheun, nyoe pat. Ci kheun, I, N, ini, B, U, bu, D, I, di, ini, budi. Dia geujeuet lam buku. Na gamba aneuk agam. Tinggai geuh ka beutôi, aneuk agam budi ka beutôi. I, N, ini, W, A, wa, T, I, ti, ini, wati. Geujeuet lé yah, na gamba ni, na ka beutôi. Sebab na uk murit kiban ka wati. Hana mungken main. I, N, ini, A, D, I, di, tambah keuh, B, U, bu, D, I, di. Ini adik budi. Geujeuet tu. Oh, ka beutôi nyang ubeut jih sebab hana mungken jih rayeuk-rayeuk nyan ngon adun jih, adun jih pasti adik budi. Rupanya na gamba ureueng tuha mat tungkang ku. Watèe na gamba ureueng, I, N, ini, K, A, ka, K, E, ke, tambah keuh, B, U, bu, D, I, di. Ha, ni dah ulang ni, ni ka panyang. Itu nyang teubayah, kiban dah ulang ya. Geusot lé yah, nyan hanjeuet keuh. Geuputa bak ulèe, keupeue nyan kula nyan hanjeuet. Ini Abu Cik Budi. Meutuléh kakek Abu Cik lé yah. Aléh Sigli tinggai pada kan? Nyan dub yah hai. Man jeuet pakai yah. Agama tan Pancasila han ya. Ha, toh mubah. Nang pah gok laén lhèe goe vaksin, gok nyan sikureueng gok dapat. Ha, gadoh corona. Dulu ke dulu. Oh, kata cerita. Ha, teungoh tacerita bunoe keu ureueng jak u tanoh su, nyan batèe Hajar Aswad. Rupanya soe nyang com Hajar Aswad mandum geupeuamphon dong, na ileumèe putéh, na ileumèe itam, rupanya itam. Nyang keujeuet kan lagèe ureueng-ureueng nyoe geuseumeubeuet nyan ileumèe putéh. Meunyoe ileumèe itam kujak na jeulaih. Kana lawét nyoe kan ka trok lam gampông, na lam gampông, hana trok lam gampông tanyoe, na lam gampông gob. Na nyang model teuduek kan meuratéb, model pulé lampu-lampu, kakoi, hana kakak hana jeulaih. Ya, tu. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, rupanya Hajar Aswad itam jih karena dosa manusia. Nyang keujeuet udeb tanyoe nunggu menyangkut ngon batée rupanya. Dalam ibadat geutanyoe, udeb tanyoe, maté tanyoe menyangkut ngon batée. Ka, ngon batée ba droe, cit nyoe aneh. Singoh di akhirat, singoh di akhirat. Batée Hajar Aswad nyang keunah, batée Hajar Aswad nyang geupeuduek sagoe Ka'bah, nyang geuboh lidah Tuhan. Di akhirat geuboh lidah, di teungku kalon lam kitab, geuboh lidah, geuboh mata Tuhan, geuboh mata. Keupeue geuboh mata, geuboh lidah? Iék saksi rupanya. Batée Hajar Aswad nyan ikheun bak Allah, "Ya Allah," imusu ipeugah haba, "Ya Allah, si pulan, ya Allah, jih pernah icôm lôn lam donya, ya Allah." Ureuëng nyang iék saksi lé Hajar Aswad rupanya seulamat tamong dalam syuru. Ya, rupanya. Nyang keujeuet dalam udeb tanyoe teungku menyangkut ngon batée, cit neukalon beuh. Tanyoe lahé u donya, bluk lahé geutanyoe u donya nyoe. Meunan tanyoe lahé u donya awai, ureuëng di Kuala Bugak nyoe, nyoe awai ceurita awai. Keupeue neuceurita awai, teungku, meunyoe hana awai ka hana jinoe kan? Meunan ban lahé geutanyoe keunan taduek ateueh apui kan? Ateueh apui ureuëng inong teuh lheueh meulahirkan kan? Peue ta geukheun? Madeueng. Ya, ureuëng inong carông, madeueng. Ureuëng agam, bahasa Indonesia, peue ta madeueng? Madang, madang nyata, bapak ni. Ya. Nyang keumeunoe nyoe lôn peugah nyoe, lôn keumeuk teh tiga, bèk tantang meuhi bangai that lôn teh lôn peugah. Rupanya sadum cit. Ka, madeueng. Sidroe ureuëng inong madeueng teungku nyoe jak awai. Geumita aneuk batée ubé boh u teupuliek. Geucok aneuk batée nyan geutot, geupeuseuuem, ya, mi kan? Nyoe ta awai, bèk tanyong bak ma ni miet lawét nyoe, ni doh nyan. Nyoe ma awai. Ya, nyan ka langka ma awai nyan, dak na tinggai nyan ka payah talestarikan. Nyoe nyang trok-trok malam nyoe, nyoe mama lawét nyoe, mama TikTok. Mama goyang bak TikTok. Ma awai, geucok aneuk batée nyan geutot, geupasoe lam ija brok, geubalot ngon ôn lawah, ngon ôn kayèe macam-macam nyang jeuet keu ubat, geupeuduek bak pruet, peuduek watée ka jih keunah peutheun. Nyan geuduek madeueng jameun. Keupeue geupeuduek nyan? Rupanya meunoe lakée meuáh, pruet tanyoe kon ka keundo, ka sikureueng buleuen ku, supaya pruet nyan iwoe ngat keuot lom peuduek batée. Ya, lé phon-phon ban lahé tanyoe ka na batée. Man lawét nyoe hana lé tanyan. Dan meunurot keudoktoran ipeugah hanjeuet tutong pruet-pruet nyoe, peue nyang peugét nyan. Ya, uroe nyoe hana lé, teungku, peue lom model ka operasi sesar, model plah, nyan pane na ata lagée nyan. Leubeh-leubeh ata mama lawét nyoe cit hana teut-teut lé batée tu, kana gosok listrik. Tinggai culok cok, peuduek ju beugosok inan, teusuem maté keurôi otomatis. Ha, meunyoe hai tem maté jih, berarti maté ureuëng teuk. Awai geucok batée geupeuduek bak pruet ka saboh, cit nyoe. Tabeudoh tajak bak dapu teungku untuk tapajoh bu. Bak dapu pih beuna batée. Ateueh dapu teungku kana batée lhée neuk, bak peuduek kaneut, bak peuduek beulangong, geupeunan batée lungkée nyoe kan? Ha, cara ureuëng inong. Ureuëng agam, bahasa Indonesia. Cok meuramah ka. Nyan apa tadi nyang hai bunoe trok bak madeueng madang, seulungkai, seulungkai nyan, nyan cit ka teudeungoe droe. Peue tadi nyang malom. Ka, meunyoe meunan batée, cit neukalon. Alèh nyan bu nyang geupeuduek ateueh batée nyan, nyang geumagun ateueh batée lungkée nyan. Kan han ék tapajoh meunyoe hana kuah. Kuah nyan meunyoe meunan beuna asam, beuna campli, beuna kunyét, kan beuna batée lom teungku. Ya, batée mupéh. Nyan uroe nyoe ka talo, ka na blender. Ya, ni. Uroe jih batée. Alèh nyan kamoe agam teungku peureulée tapeusingkot, tasie manok, tajak u blang, tajak u glé, tajak u lampôh, beuna babat, beuna cangkôi, beuna parang, beuna sikin. Meunyoe meunan ngat tajam sikin, beuna batée. Batée masah. Tapeugöt rumoh, beuna batée, batée bata, batu koral, batée. Cit kalon udeb tanyoe meusangkot ngon batée kan. Kamoe agam-agam nyoe supaya nak ganteng, ureueng nyoe keunan ilhab di tiga sapo ngon batée. Batée ka batée incin. Sibok ureueng beudôh Kuala Bugak, lhèe reutôh, peubloe leumo-leumo, peubloe kaméng, jak u Meulaboh jak mita batée giok. 3 minggu meuwét-wét idéh, i Meulaboh. Sab abéh i Meulaboh nyan lewat kota Meulaboh keudéh na gampông Ujong Patihah nai. Nyang sampoe bak ujong Patihah geudong waladhdallin, hai ujong Patihah. Meureumpok batée ubé noe cak, oh, ma puwoe keunoe yue asah inan, nibak sagong meuseujid yue asah inan, uroe malam awak meuasah, uri rata lungkiek keudée awak meuasah. Bak geupike giok, rupanya watée nyan bak geupike solar lom. Teududoe kai peugah, "Oh, ma nyoe kon giok bang, solar." Bang geuka solar, alah kon giok nyoe kon solar bang. Sampai geuwoe rumoh pép-pép peurumoh hai geudeungoe geutumbok peurumoh, puam, rupanya kon solar, pertalit di duit. Di gampông lôn na ureuëng sampai karu meunoe nuku ipeugah nyoe Sulaiman Kurong ipeugah. Sulaiman Kurong. Ipuwoe tu gampông ipeugah nyoe Sulaiman Kurong bang. Itu Sulaiman, oh kangkai kurong, mae kurong. Kam pakai ngawak na lom. Uroe nyan kan ka meudup-dup até-até teuh sampai yo teuh geutanyoe nyang teungku-teungku meulinggai trok bak batée jrat teugadôh yo teuh. Utoh hana trok lé teungku siat siat. Sampai uroe nyan na bahasa meunyoe tapeuduek jaroe i ateueh meja teungku hana incin, itu putreun aki, bèk aki ateueh meja ipeugah. Jaroe hana incin ikira aki teungku. Idroe-droe ku susah watée nyan. Idroe ku hana incin, idroe ku akai cukôp le thom meurumpok nyang le-le incin ku peugah cerita cukôp panyang pluek lé tusut nyang pat ku tusut lé. Ikai jih nyan nyang tatagom bija, ai ku mubuk ku bloe-bloe. Makai akai ku le ku. Ku tu'oh ureuëng, ku tu'oh ureuëng tusut ai ku. Na ureuëng sineuk kon ubé raya geujok batée ureuëng tuha lom. Geukheun bak lôn nyoe batée tiro teungku nyoe asli nyoe éh nyoe teungku arak sijingkai batée nyoe bèk teungku koh-koh lagée nyoe jeuet teungku sôk pat nyoe sôk pat aku. Cok, roh kupuwoe kujok keu gob lom. Na nyang tika umpang jok batée awak jak u rumoh jak seumeugah kacok ka batée-batée keu kah dia ai kumpul. Bukai lé, meunyoe meunan neueu ka batée sibuk ngon batée dia. Rupanya teungku pluek maté. Na ureuëng nyang di geutanyoe di gampông tanyoe teungku nyang model lam krueng jak kuet batée lom, kan? Buet kuet batée peuteungoh kru, peuteungoh batée lam krueng peubloe. Nyang abéh gura uroe geukuet batée lam krueng, malam geupéh batée bak keudée. Puam lé ék nam, ék lhée, ék kah, ék kée, ék ma kah, ék ma kée, abéh bina ék meudapat. Pam pum, pam pum bak pupoh-pupoh batée nyan, péh batée. Rupanya pluek maté nyan. Watée maté teungku, bak kubu geuh nyan sitat lé batée. Sineuk watée maté dia. Bak ulée sineuk, bak gaki sineuk geupeuduek ba batée. Pluek beurangkat geutanyoe lôb lam kubu kon perjalanan menuju terowongan untuk menuju ke dua boh teumpat. Peue teumpat nyang peurtama di syurga, meunyoe kon syurga nuraka. Meunyoe tamong syurga nunggu meureumpok ngon batée, batée Hajar, hana putôh-putôh ni ngon batée kan. Dalam ibadat geutanyoe menghadap Ka'bah bunoe, batée jih nunggu. Nah, ureuëng geusujud keudeh bak Ka'bah, bukan batée Ka'bah, batée. Rupanya teungku meunyoe tamong syurga meureumpok ngon Hajar Aswad, meunyoe tamong nuraka meureumpok si ngon batée. Rupanya asoe nuraka geupeugah lam Quran, "Waquduhan nasu wal hijarah." Ya, uiddat lil kafirin. Rupanya asoe nuraka nyan adalah manusia ngon aneuëk batée. Aneuëk batée bahan baku nuraka geupeuhu apui lé Allah geutot. Soe nyang geutot? Uiddat lil kafirin, geuseudiakan keupada ureuëng-ureuëng nyang kafir. Ya, rupanya trok bak lam nuraka ngon batée. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, cerita bunoe nyoe ka droe-droe nyoe ka rhah tuho lé lôn kutuho. Cerita teumpat nyang teubiet cahya teumbôh langét keu Ka'bah kan. Jadi Ka'bah nyoe teungku, singoh watée kiamat dunia, watée kiamat dunia, kiamat akan terjadi pertama kali teungku idéh Mekah. Mekah kiamat ko. Sebab idéh phon geupeugah Tuhan, rat déh phon geugulong. Ya, meunyoe meunan Kuala Bugak tilak bacut tu. Kiamat akan terjadi di Mekah. Meusti na ureuëng ngon-ngon di Mekah di, itimong telepon lah keunoe. Telepon, "Oh, Kuala Bugak kiban? Oh, nyoe kamoe ka kiamat." "So, Kuala Bugak, oh, kamoe ka siap-siap di, nyoe keuneuk minah Kuala Teupeu Nyareng deh, Kuala Peudawa Peuntông." Tantang idéh han kiamat. Rupanya dari hidéh geugulong donya. Watée kiamat, Ka'bah geupinah Tuhan. Ya, pakon geupinah? Rumoh Allah. Nyang keujeuet watée tsunami neukalon meuseujid geupeuduek Tuhan. Ulée lheueh keumat binéh laôt meuseujid nungku. Iya, hana meuteupeh. Saboh meuseujid daerah Grong-Grong tu, tamong dalam di daerah Pasi Rungkong di tamong dalam. Na meuseujid bak binéh laôt nungku, meulang lampôh meuseujid hana itamong. Hana itamong ié nungku laén dijak aju sampéng ijak. Na ureuëng peugah ikeue meuseujid Banda Aceh jibeudôh ié meugulong-gulong, gét manyang. Teutrok ikeue meuseujid, wah, pi sujud ié. Lagée geulantoe peugah lé ié meunoe sang-sang peugah meuseujid. Akhé din bah keuneuk tiok awak nyan, ho dua roh teuk. Keu geulantoe sang meunan peugah. Hai keu meuseujid ku monyang ibeudôh ié, teutrok keu meuseujid isujud, isujud. Dum keuseulamat meuseujid nyan, rumoh Allah geupeuseulamat lé Allah. Rupanya Ka'bah geupinah lé Allah nyan keuh barô neukheun lé Allah bak malaikat, "Wahai malaikat, tiup sangkakala." Geuyup tu sangkakala. Watée geuyup sangkakala. إذا زلزلت الأرض زلزالها. Apabila dunia diguncangkan dengan maha dahsyat, geuyok-yok. Rupanya teugeuyok-yok donya nyoe, mabök donya nyoe. Akhé tanyoe ék moto. Tanyoe hana tom taék moto, ban taduek lam moto, supir deungon sira ijak, he, lé teugaréng, he, lé pulih gah, lé, oh, lé, ui, lé japiet. Nyan dari hinoe rencana Banda Aceh, deungon, di, deungon ka peunoh umpang dia. Peunoh plastik. Oh. Nyan salah-salah, ranoe, ya, rak abah teubiet. Nyan nyoe jeuet ipeugah haba ék tadi nyang keupeue ranoe ka teubiet. Itu udah ék, oh, geupike nyoe punggong. Ék memang. Panyang teuka mabök teuh teungku meunan iteubiet. Donya lagée nyan. Watée geuhayôn lé malaikat, "إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها." Donya ipeuteubiet asoe nyang na lam pruet. Nyang ka talang pruet donya teusuet. Na batée-batée teusuet, na kayée busoe manusia plah pluek. وقال الإنسان ما لها. Barô manusia teumanyong puta lé. Ureuëng teumanyong puta nyoe, puta, puta. Ya. Geupeugah watée geuyok-yok donya nyan, ureuëng inong aneuëk lam pangke teungoh geubi diek, bu pruet, hana geuthèe, hana geuteupeue aneuëk geuh ka rhot. Ureuëng inong nyang mantong mumè, 6 buleuen mumè, lahé ju teungku, ploh ju teusuet ju lahé, hana geuteupeue droe ka teusuet aneuëk geuh. Nyan ban rupanya watée kiamat, ya Allah, teungku, laju bèk teuteumé rasa nyan. Rupanya meunan teungku. Hana lé ju watée nyan aneuëk phak phup rhot lam leumong, aneuëk rhot lam pangke, hana geuthèe, ka geuthèe nyang puta, nyoe puta, nyoe puta. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. Gunong lagée gapeuh iba lé angén. I Kuala Bugak hana gunong, tapi peunoh gunong u Kuala Bugak. Sangkira jeuet tatanyong-tatanyong bak gunong, "Eh, gunong dari pane?" "Soe gunong Meulaboh, Bang." "Soe saboh teuk lôn Aceh Selatan, Bang." "Oh, jak, jak barô neuh." Ibakot gunong, imien gunong, peue tanyong, Bang? Gunong, ha? Nyoe kan dalam taeu troh bayang nyan ku galak. Ipot angén teuga that, ôn u ipo teububong rumoh tanyoe. Angén teuga that puténg beuliung di Kuala Bugak, sehingga iba di rumoh tanyoe, tapi nyang gunong iba di rumoh pubong rumoh nyoe kan dalam taeu, nyan keuh watée kiamat. Nyan watée nyan nunggu, geugulong donya nyoe. Abéh safan-safa mandum. Allah Taala dudoe geupeugét donya versi baru. Ya, model baru. Geupeugét donya nyoe lom lagée pirak. Putéh donya nyoe geupeugét. Saré geupeugét donya nyoe. Rupanya watée geupeugét donya nyoe saré geucok Ka'bah, pluek geupeuduek bak sot. Nyan bak watée geupeugét donya keulayi lé Allah. Hana lé gunong, hana lé laôt, hana lé lhok, hana lé lueng. Ka saré. Andai kata na ureuëng geupeugah lam kitab, geucok saboh bola, tacok sineuk aneuëk guli tageulawa lam donya nyoe, bunyi tageulawa nunggu. Meuploh ribée thon hana idong-dong aneuëk guli nyan ijak sabe-sabe. Bola nyan meugule sabe-sabe. Pakon nyan duek saré donya hana meutheun teumpat. Nyan geupeuduek Ka'bah, barô geubangkét ubena manusia. Manusia teusuet lam donya nyoe plah ploh, plah ploh mandum. Nyan ka geuyueb sangkakala keudua. Rupanya hadirin yang berbahagia, Allah ka neupeugét titi siratal mustaqim. Watée ka neupeugét titi siratal mustaqim, ubena manusia geuyue paroh lé Allah Taala bak titi siratal mustaqim. Wahai malaikat, paroh ubena manusia bak titi siratal mustaqim. Keudeh mandum tujuan geutanyoe, hideh finish geutanyoe. Rupanya watée nyan Ka'bah geuyue peurintah, geuyue jak keudeh. Beudôh malaikat geukheun bak Ka'bah, "Ka'bah, beurangkat!" Rupanya Ka'bah teungku hana beurangkat. "Ka'bah, beurangkat!" Rupanya Ka'bah hék geuyue lé malaikat hana beurangkat. Lam hana beurangkat, geubeudôh malaikat teungku geutulak ramé-ramé. Geutulak Ka'bah, meuploh juta malaikat geudong likot geutulak Ka'bah. Ho geutulak, beuleupah bak titi siratal mustaqim. Rupanya i Ka'bah nyan dub ramé malaikat tulak, jangankan sihah, sideupa, sijingkai, siinci han meugeusé teungku. Rupanya geubeudôh malaikat geucok ranté teungku nyang raya that-that. Peuet boh ranté geupalét Ka'bah ban peuet boh sagoe, geudong malaikat meuploh juta geumat bak ranté geuhu Ka'bah. Meusinci han meugeusé teungku. Rupanya geutanyong lé malaikat, "Wahai Ka'bah, Kamoe yue ka lheueh, kamoe tulak ka lheueh, kamoe ranté, kamoe bahu pih ka lheueh, tapi pakon hana meugrak meusinci bak kadeueng. Peue tai jaweueb lé Ka'bah. Wahai malaikat, peugah bak Allah siat, sigohlom ureuëng nyang maté di Tanoh Suci, dua boh teumpat ureuëng maté beubeurangkat sajan lôn, dua haramain geupeugah lam kitab. Peue ta dua haramain, dua boh tanoh hareuem. Ureuëng nyang maté di Meukah dan ureuëng nyang maté di Madinah beujak sajan lôn, nyan barô lôn jak. Meunyoe hana, beurangkajan teutab han lôn geusé meusinci. Lapor lé malaikat bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, malaikat?" "Ka'bah meunoe-meunoe permintaan Ka'bah, ya Allah. Ilakée ureuëng nyang maté di dua boh tanoh hareuem, ureuëng maté di sagoe Ka'bah di Meukah, ureuëng maté di Madinah beujak sajan jih barô ijak, ya Allah." Neukheun lé Allah, "Uroe nyoe bi hak jih. Bi hak." Rupanya ubena ureuëng nyang maté di Meukah, di Madinah, geupeubangkét lé Allah Taala, beudôh ramé-ramé mumat bak sagoe Ka'bah. Walaupun uroe nyoe hi Ka'bah nyan ubeuet teungku, tapi meuploh juta triliun lat ureuëng mumat bak ranté-ranté, mandum mumat bak sagoe Ka'bah, beurangkatlah sajan Ka'bah. Ureuëng nyang iba lé Ka'bah mandum seulamat bak titi Siratal Musta. Rupanya maté bak sagoe Ka'bah teungku, tiket tamong syeuruga. Nyang keujeuet ureuëng Arab, ureuëng Meukah nyang tinggai Meukah jai-jai-jai. Jai-jai-jai. Bék dah tawoe keunoe takheun peue Meukah, Meukah ma jeuet kheun. Peue Arab, Arab paléh meutreue paléh Arab. Hanjeuet kheun. Hanjeuet. Pakon geupeumulia lé Allah ureuëng Arab. Maka Al-Quran bahasa Arab. Nabi geupeulahé di Arab, bahasa-bahasa Arab. Nyang keujeuet teumaté tanyoe singoh man rabbuka wa man nabiyuka bahasa Arab. Dan bahasa Arab bahasa ureuëng lam syeuruga bahasa Arab. Ureuëng nuraka bahasa nan teupeue bahasa nuraka, bahasa India. Rupanya bahasa India brok bahasa. Nyang keujeuet ureuëng lam nuraka meututoe bina ureuëng lam nuraka bahasa India. India. Keujeuet nyoe ureuëng galak that nyang keu jaga India. Oh, ma galak that lagu India tu. Kheun nyoe kheun jih, padahai rupanya bahasa paling brok bahasa India. Ya. Rupanya bahasa Arab. Ureuëng nyang maté di, nyang keujeuet tausahakan tanyoe dak jeuet beumaté di tanoh, ho ureuëng Kuala Bugak. Ya. Meumita cara. Neupeubloe peue nyang mungken. Neujak u Tanoh Suci. Han kuteumeung jak haji, teungku, uroe nyoe macam ka ipeugah cara. Neujak umrah-umrah, beuneuteumeung bloh Tanoh Suci, beuneuteumeung jak bak Nabi, beuneuteumeung dong inan. "Man zarani ba'da mauti faka'annama zarani fi hayati." Soe mantong nyang ka jiziarah lôn, kheun Nabi, ba'da mauti, seuteulah wafeuet lôn, faka'annama zarani fi hayati, saban lagée ka jisaweue lôn yoh udeb lôn, kheun Nabi. "Wa man zarani ba'da mauti faqad lahu wajabat syafaati." Meunyoe jih ka jiziarah lôn, wajéb ateueh lôn, kheun Nabi, syafaat lôn keu jih. Ya, Nabi geumeujanji keudroe geuh. Beujak keudeh ban tasaweue Nabi, nyan Nabi geupeuwajéb keudroe geuh untuk geubi syafaat peurtolongan keu ureuëng nyan bak uroe kiamat. Ho teungku-teungku nyang seumeubeuet lakée meuáh. Nyoe kon lôn boh atô gurée. Neupeugah gurée, bak ureuëng teuh seumeubeuet. Keubon syeuruga dua boh. Nyang peurtama na keubon syeuruga tanyoe di alam kubu na keubon syeuruga. Ipat keubon syeuruga hakikat pih na, tapi di donya juga na keubon syeuruga, lhée boh keubon syeuruga. Pat keubon syeuruga? Lam Masjid Madinah di sampéng kubu Nabi, Raudhah. Ya, maka peue ta geuboh nan Raudhah, keubon syeuruga. Maka meutuléh inan, "Raudhah min riyadhil jannah." Min baiti, meutuléh bak kaligrafi dikeue lôn kalon ku, "Min baiti wa min mimbari raudhah min riyadhil jannah." Di antara rumahku, kheun Nabi, dan di antara mimbar, min baiti wa min mimbari, di antara rumahku dan mimbarku, nyan bak kubu Nabi, rumoh Nabi jameun ngon Aisyah nungku. Nyoe mimbar nungku, nyan di teungoh-teungoh nyan na raudhah, itulah raudhah min riyadhil jannah, kebun daripada kebun syurga. Beutateumeung lôb keunan ku, tak bloh-bloh, tak dang-dang, payah that-that inan. Kok payah, uroe nyoe teungku lakée meuáh. Arab nyan Wahabi teungku. Wahabi. Nyan meusti neujak keunan neuduek bak raudhah nyan, jak beuet jaroe neumeudoa, lheueh seumayang neumeudoa, imat bak jaroe roh ipeugah roh. Roh nyan bahasa tanyoe teubiet, teubiet, teubiet. Ka 45 jak lé bahasa. Roh, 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 roh. Teubiet, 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 teubiet. Imat i bahu teuh lé peulisi. Nyan keuh bicara ngakai teuh tatrok keunan. Lheueh taseumayang, ku bék tasaleuem. Man jeuet seumayang hana saleuem, "Assalamualaikum," bék taputa jaroe, bék mulai ku taduek, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum." Man jeuet meunan pakon jeuet. "Assalamualaikum warahmatullah," itu tetap tatunyok jaroe nyang keu teungoh tatunyok nyan, jeuet tameunoe, bék tabeuet jaroe, ku pikir seumayang leubeh-leubeh. Inan jeuet tameunoe, teuka trép, bacut, itu nyan tabeudôh dari Allah. Dah hana taseumayang, keu sila tadong dong, nyang doa ju, "Ya Allah, Tuhanku, ya Allah." Lakée ju peue nyang mungken. Nyang bakal taseumayang, ai jih lé jih. Lôn tuan i bahu-bahu jih tulak aku macam ipeugah. I sampéng dudoe, i sampéng mimbar meuteumé dong. Teumé dong i sampéng mimbar. Teuimat lôn itulak lôn, lôn dong lôn seumayang, nuku lôn seumayang jih tulak-tulak dah ipeugah lé bayeue lôn seumayang ka keu ipeugah ka tinggai na lôn. Nah, jadi beutatimong tamong dalam keubon syurga. Nyang keujeuet droeneuh nyang tinggai di Kuala Bugak nyoe, neuuseuha miyueb, neupeubloe peue-peue nyang mungken laju. Neupeubloe rumoh-rumoh nyoe. Beumaté ni deh leubeh-leubeh nyang ka tuha. Ideh beumaté, maté ni Kuala Bugak nyoe beuneupatéh ikée. Wah, na, datong ikée, ha, raté. Akhirnya, oh, kubu empat bak sagoe nyan bak binéh laôt ka ipok lé ie. Nyan na 15 thon teuh dudoe ipok, ipok, ipok lé peuti teuthot manyét keudeh u laôt droeneuh, ho, peue buet u laôt man. Na ni rencana na eu lama madeueng droeneuh. Itakheun takubu lam gampông, lam rumoh droe di lam lampôh rumoh, ka lheueh eu lagée tapeuduek lam lampôh, ideh likot dikeubah, ikeue cit han peuduek lé aneuk teuh. Ikira inan mengganggu, inan na kulam eungkot, inan na pot bungong, inan janda macam-macam di pulai inan. Dudoe na lidah mertua inan yak peuduek likot keudeh. Tahu leumo deh. Watèe malam teuh sakét ék, ijak yak toe ék keu WC sampéng kubu. Ijak, "Mak, ha? Beutôi na keu, na sakét ék na, Mak?" Ideh likot moh, ideh ipeuduek hana, beusoe meudoa teuma. Man nyoe ideh i Arab gob ibadat ngon kaitan cuma. Sabab tanyoe lam kubu meunoe, ku susah dicit tanyoe lam kubu. Watèe satu. Tanyoe lam kubu, tanyoe mak, meusti mak, meusti meunoe. Na mak kan, ka meuninggai, peuduek likot deh, likot deh peuduek. Nyang keujeuet watèe ka meuninggai tanyoe putôh hubungan kan, inqata'a amaluh kan puntông ibadat nyoe. Ibadat ureueng maté puntông, bèk salah. Hubungan geupeuputôh itu kan trok bak alat komunikasi tu. Nyan HP ka hana berlaku lam kubu. Boh meusti teukeudi na sinyal tapulop HP saboh keu mak teuh tapeuduek ju lam kubu nyan. Tapeugah bak mak nyoe teuh peureulèe-peureulèe mak nyoe telepon. Meusti mak nyoe jeuet geutelepon, poh 3 malam geutelepon, kring, ban ta HP, oh, mak goh telepon. Ucak geulék ku. Tabeuet pubèk, oh sayang teuh that tabeuet, kring tabeuet. Geutu'oh lé mak, aneuk, nyoe pat mak, kiban. Tujuh that aneuk lam kubu aneuk meutuah, leupie that aneuk meutuah, ka kirém ija leumbot, ya, keunoe, puta tathot nyoe. Ang kujak jak keunan, mak. Ang kujak lôn, kujak jak. Kutôh lé mak, mak, kajak jak keunoe, kujak lôn keunan, beuh. Beuh, cit! Tanyoe han tajak jak bak gobnyan, gobnyan pih bèk teubi woe poh 3 malam kujak jak woe ngon lakèe jak limbot, jeuet dong. Muma droe dan jeuet ulama gob. Maka leubeh gèt beumaté teuh di Arab, mita cara yue, nyang leubeh-leubeh nyang ka tuha-tuha. Ha, kulé teungku, ha, kujak hana payah jak. Dan jak hinoe sagai ipeuék moto lé aneuk, ipeuék moto, taék moto, iba ipeutreun bak bandara. Trok keudeh, oh, ha, kujak teungku, ipeuduek lam kursi ruda, itulak. Hanya ipeuék lam kapai, hana ngon soe, teungku, ipeuék lé awak kapai. Ipeuék trok lam kapai keudeh, oh, tatreun teungku, ipeutreun lé awak nyan. Oh, trok keudeh u Meukah gah, awak nyan teungku saf tajak ju lam kawan ramé nyan, saf teu gob teungoh itawaf. Nyoe ék tajak, tajak tadong ju. Ha, kujak lé teungku dong ju na, hana payah jih saf bangka ramé-ramé, itulak ju lé gob meujak keudroe. Ma reubah teungku ureueng meunan rapat, pane reubah, hana, taneuk peurubah droe, dah na tuho reubah. Tapeurubah ukeue, ukeue na ureueng, tapeurubah u likot, likot na ureueng, itulak ju lé awak nyan, idong awak nyan, tadong tanyoe. Oh, takeurot ju reubah keudeh, bloh-bloh maté ka jeuet nyan dia. Beumaté tideh daripada maté Kuala Bugak pun patéh. Hana jeulaih nyoe. Oh, takot maté awak main chip di sampéng droeneuh. Ideh pane awak main chip man. Lagèe tapeugah bunoe paih droeneuh ka mangat-mangat, kai apa awak main chip sampéng. Nyoe peugah u rumoh hanjeuet lé, dak meujeuet telepon nyoe, ka pinah keu dia meungen chip nyoe, ai kutui kèe. Tiep malam ikém, lé bai preh seketer. Mengganggu kèe-kèe. Ha. Ya kan? Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ho ka trok cerita. Meunyoe meunan ureueng ipeuseulamat lé Ka'bah. Keudua, nya. Rupanya na teumpat lam donya nyoe, nyoe nyang ka itamong ka na roh lam gampông tanyoe. Teumpat lam donya nyoe nyang cahaya teumbus u langét, nya, nyang ka iwoe, nyang ka woe u Kuala Bugak. Masjid. Al-masjidu baitullah. Masjid juga rumoh Allah. Nya, keu hadis gurèe keunoe, "Man bana masjid fid dunya, banallahu baitan fil jannah, Ureuëng nyang bangun meuseujid lam donya geubangun rumoh, geubangun istana lé Allah dalam syuruga. Ya, rupanya Teungku gampông meunyoe kana meuseujid ka gét. Meunyoe kana meuseujid Teungku, nyan lam meuseujid, meunyoe tanyoe tajak u meuseujid, meuseujid kosong, hana ureuëng, sunat cit bi saleuem. Watée tamong meuseujid sunat bi saleuem, "Assalamualaikum." Hana ureuëng, hana ureuëng, tapi na makhluk laén dua boh lam meuseujid nyang hana teubiet-teubiet. Nyang peurtama rupanya gampông nyang kana meuseujid kana malaikat geutreun tinggai lam meuseujid. Berarti gampông nyang treun malaikat ka gampông. Nyang ya tijik keu gampông seurapa malaikat. Na gampông seurapa malaikat. Sidroe ureuëng daerah Waila. Na ureuëng geuceurita bak lôn. Gobnyan lé keuluwarga geuh, geumeupadé bak saboh gampông, geumeupadé bak saboh gampông. Gampông nyan hantom jeuet padé, meusigoe hantom jeuet padé. Sigom padé ipajoh lé bui, na saja ipajoh lé tikoh. Bak saboh uroe meureumpok Abu Ibrahim Waila teungoh jak, pokoknya hantom gét padé. Geukheun bak Abu Waila, "Abu, ya, ya. Neumeudoa keu lôn, Abu, lôn meupadé, Abu. Kali nyoe beutroh jakeuet lôn, Abu. Beutroh jakeuet, kali nyoe," geukheun, "kali nyoe beutroh jakeuet lôn beugét padé, Abu, beu lôn beuteumeung, lôn teumeung boh jakeuet." Geukheun lé Abu, "Gét," geupeugah. Ukeue bék kampadé lé gampông nyan, gampông seurapa malaikat kheun. Ya, gampông seurapa malaikat. Rupanya karena geukheun gét, rupanya nyang keukak nyan sagai na trok jakeuet sidroe. Gét padé nyan hana ipajoh lé bui nyoe. Hana ipajoh lé cicém sampai geuteumeung boh jakeuet. Geukheun lé gampông minah di gampông nyan. Geukheun lé Abu, bék duek gampông, gampông seurapa malaikat keu Abu. Nya, di na gampông seurapa malaikat, hana gét gampông. Maka meuseujid nyang gampông nyang kana meuseujid, gampông kana malaikat ka gét. Beutôi lé ureuëng, keupeue daya that peugah meuseujid, meu-ureuëng that, hana ureuëng na malaikat. Daripada gampông kah, meu-ureuëng that, malaikat hana. Meunyoe meunan gampông nyang kana meuseujid, kana geutreun nyang peurtama. Nyang keudua, meunyoe kana meuseujid, Teungku, lam meuseujid na jén. Na jén, jén Islam. Geutôi lé ureuëng, na jén lam meuseujid, na. Man pat tanda na jén lam meuseujid? Igoda ureuëng. Tineuk na ureuëng teungoh geuduek, siap ikeue mimbar geuduek. Sa geuduek sab, teungoh jeuem krong-krong ju. Geuteumeung jeuet teubai nan. Iro, iro, krong, krong. Pat laén hai tem teungoh, tapi teutrok nan teungoh. Boh musabah bak jaroe rupa. Orang jangan janji boh musabah, boh salak lah abah kita culok rupa. Ya kan? Na ureuëng geumeupaké lam meuseujid. Tanyoe suwom panas baca khutubah. Meusti gurée tanyoe teungku ustaz padu teungoh panas gaya ya teu mimbar. Tanyoe panas dapat aki teungoh ta-u incing keunoe tu. Rupanya ipeulalé lé Iblih. Bék neutanyong jén lam meuseujid. Meuseujid jén neutanyong na, na. Meuseujid jén na. Inoe di Aceh na meuseujid jén, sang Samalanga tu boh. Samalanga na meuseujid, meuseujid jén. Tapi di Meukah Teungku dikeue Masjidil Haram meuseujid jén. Lôn tuan pernah lôn jak meubloe sigoe bak keudè, ipeugah la, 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 ipeugah bak lôn, ikudeh min janibil masjid jén, ipeugah sampéng meuseujid jén, yue bloe bak lôn. Aina masjid jén, huna ipeugah keunan yue jak. Rupanya na meuseujid, meuseujid jén, na jén jameun tamong Islam watée masa Nabi, yue peugöt meuseujid, peugöt meuseujid. Ibadat dalam meuseujid nyan khusus untuk jén geupeugah Nabi. Maka boh nan meuseujid jén. Di Aceh nyoe Teungku na abu ulama ureuëng Aceh nyang jeuet geuseumeubeuet jén lom. Nah, sang bék salah lôn tuan daerah Teupin Punti keunan. Daerah Teupin Punti karab trok Geudong lah. Na abu lé pu abu nan geujameun. Jadi setiap malam Rabu, gobnyan geupeupré ureuëng beuet. Sampai itanyong lé ureuëng dudoe, "Pakon Abu asai malam Rabu hana meubeuet, neupré beuet?" Gobnyan tiep-tiep malam geuseumeubeuet, tapi malam Rabu hana geutueng. Rupanya gobnyan geuék teubalée, tapi hana geuseumeubeuet. Rupanya kana ureuëng tanyong-tanyong geujaweueb teuk malam Rabu khusus geuseumeubeuet jén-jén. Nyan. Na ulama Aceh nyang mampu geuseumeubeuet jén. Jadi rupanya jén Aceh jameun ijak beuet, jén dawek nyoe teungoh ibeuet iwoe. Isampéng ureuëng seumeubeuet balée-balée lé keu. Beda ngon jén awai rupanya. Jén TikTok tak kurang. Alèh nyan bèk neutanyong meuseujid jén, neutanyong lom na jén peugah meuseujid, na. Nyai gawat lom. Masa Nabi Sulaiman, Bak saboh watée Nabi Sulaiman geuneuk peugöt meuseujid. Watée geuneuk peugöt meuseujid, geuhôi ubena jin. Karena Nabi Sulaiman kan jeuet peurintah ubena jin mandum, makhluk bandum. Geukheun bak jin-jin, "Hai ubena jin, nom lam laôt, bak punggong laôt, jak cok batée nyang gét-gét nak tapeugöt meuseujid." Artinya batée nyang gét meusti lagée tanyoe uroe nyan. Na batée zamrud, mutiara, keunan lagée di Meulaboh, ka ipeugöt di Nagan Raya na meuseujid batée giok keunan. Artinya lagée nyan, ngon batée giok jipeugöt. Rupanya geuyue cok tu batée nyang gét-gét peugöt meuseujid. Peugöt meuseujid dari nol peugöt meuseujid. Rupanya meuseujid nyoe basa tanyoe karab 90 persen lé meuseujid. Nabi Sulaiman meuteurasa teuk droe geuh keuneuk meuninggai. Ingat Nabi Sulaiman, nyoe meunyoe seumpat meuninggai lôn, ubena jin nyoe pasti han keureuja lé. Nyoe han lé meuseujid. Kiban cara meuseujid nyoe beulheueh. Tapi lôn keuneuk meuninggai, geuteupeue nyang keujeuet ureuëng saleh-saleh, geuteupeue droe keuneuk meuninggai. Adak tanyoe sigoe keunan nyang gét-gét akai keunan kheun-kheun pernah keunan bak dudoe bak keudè. Kadang malam nyoe tajép kupi terakhir lé nyoe, pajan teuma jép keunan roh teulanjur haba tadi ka. Rupanya nyoe singoh geujak u laôt teungku ka inan bak babah kuala di umu. Ya, keunan kheun-kheun meunan, ladôm na meunan. Rupanya Nabi Sulaiman geuteupeue droe keuneuk meuninggai. Teuingat Nabi Sulaiman, nyoe meunyoe seumpat meuninggai lôn, meuseujid han lé. Geucok khurusi saboh lagée nyoe, peuduek di ikeue meuseujid. Geucok tungkat Nabi Sulaiman, nak geugleueng bak tanoh teungku, geumumat bak tungkat. Nyang keuinan bak tungkat nyang teungoh mumat nyan meuninggai teuh, meuninggai. Meusaboh makhluk hana soe teupeue teungku. Jangankan manusia, jin hana jiteupeue Nabi Sulaiman ka meuninggai. Di jin ikeureuja aju teungku, uroe malam ikeureuja. Ipeugah bak ngon ikeureuja aju, nyang keuteungeut kan, menjaga teungeut hana lheueh, habéh deh. Keureuja aju, ikeureuja aju jin, uroe malam ikeureuja, ieu lé teungeut keu mantong nyan, menjaga teungeut geu tanyoe gohlom lheueh, habéh deh. Keureuja, keureuja aju. Oh, keureuja, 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 kan? Ya, pokoknya keureuja, keureuja, keureuja. Walaupun hana apa-apa, ya. Rupanya icok batée teungku peugöt meuseujid, bangun meuseujid. Watée ka lheueh meuseujid, ieu lé jin kok mantong geuduek meuseujid ka lheueh. Keupeue teungeut geuh hana beudôh-beudôh. Bék nitanyong padum buleuen padum thon ka hana meutateuoh lé geutatréb ka inan, rupanya ieu hana. Rupanya ineuk peugöt hana soe teujeuet. Ikheun lé jin bak kamu. Ya, kamu keunan nyang ék-ék bak bintéh rumoh nyang peugöt tanoh. Peue takheun inoe? Kamu? Jadi kamu. Kan tang-tang watée bék han nyoe hana lôn peugah meunoe, tang kamu nyan, kamu dan aku ka meunan. Nyan tang lôn kheun keudroe nyan teuk. Ihôi kamu, hai kamu, keunoe kajak ilée. Ikah hana tugaih laén. Tugaih kah beudôh kab tungkat Nabi Sulaiman. Ibeudôh kamu meuyak kab di tungkat Nabi Sulaiman. Ikab, teuma kamu buleuen-buleuen ikab, ipajoh bacut-bacut, sampai putôh, putôh tungkat, bu meureubah. Oh, ka meuninggai lagée. Meuseujid ka lheueh. Nyang keujeuet kamu sampai uroe nyoe tugaih pajoh kayée. Ya, gara-gara yak kab tungkat Nabi Sulaiman. Adak meubék ikab tungkat Nabi Sulaiman, dak meudeh, hana payah pajoh kayée jih, ka payah pajoh ruti bakar lah. Ayam penyet gini. Ya, nyan penyebab maka jih tukang pajoh kayée. Rupanya baru jiteupeue, oh, ka Nabi Sulaiman ka meuninggai. Walau ka meuninggai, tapi meuseujid ka lheueh. Soe peugöt? Jin. Nyan, jin awai icok batée lam laôt ipeugöt meuseujid. Jin lawét nyoe icok batée meuseujid ipeugöt rumoh ma jih. Ipeugöt rumoh ma jih. Nyoe teuh lôn peugah meunoe bék teubayang lé keu panitia. Ya kan? Uroe nyoe nyang pajoh péng meuseujid kan panitia meuseujid, i watée ka ipajoh. Ijok péng 200 juta, teken 200, teutroh péng pane dit nan. Teken 100, teutroh 50, 50, awak nyan espresso. Ka sangar deh watée 50 juta. Ilôn watée ikirém awak lôn teungku itelepon lé, "Teungku, nyoe péng ka ikirém teungku." Teungku cabot aju rekening koran ilée phon. Awai trok jih ngon trok péng. Nyoe sekian teungku, teungku tamah kamoe han sép 100 juta ka jih han sép péng kamoe hana meuteumé, 100 juta hana meuteumé mai. Nyan, nyang model pajoh péng meuseujid. Maka hadirin yang berbahagia, teumpat nyang beudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét meuseujid. Cara peugöt meuseujid, lôn i gampông panitia meuseujid. Ipat, nyang ipat na ureuëng lôn ba, meunyoe kon ipat cit ketua remaja meuseujid lôn tuan ba. Ya, meunan. Raya lôn peugöt meuseujid gampông. Leubeh raya meuseujid gampông lôn ngon gampông droen. Droeneuh na padum 22 18. Ilôn lé 25, 30 padum lé raya that meuseujid lôn ipat deungon peugöt. Ka 80% meuseujid lôn tuan peugöt dari phon, brat buet. Ya, keu maka bunoe na lôn deungoe walau seupintas watèe lôn jak ceurita bunoe trok bak buet 5000 sapo nyoe. Ya, jinoe meunoe cara peugöt cara. Tanyoe lam gampông na meuseujid, maka lôn kalon bunoe ban lôn tamong sab lôn kalon, oh, nyoe sang meuseujid lôn peugah bak ngon di sampéng. Empat ka tidong. Tanyoe na meuseujid lam gampông saban that lagèe tanyoe mantong udép ureueng chik teuka tuha na. Tanyoe na mak di rumoh ka sakét-sakét, Teungku. Meunyoe tanyoe na mak di rumoh sakét-sakét, nyan keuh gudang ibadat, gudang pahala tanyoe, nyan keuh bak na ureueng chik rumoh. Keuh mangat that tanyoe. Sab lé tawoe, sab ban tawoe tagusok bak ulèe, geutatanyong bak mak, "Mak, kiban mak sehat nyoe?" "Alhamdulillah nyoe." "Peue na hawa nyoe uroe nyoe, Mak?" "Hawa, hawa ku martabak durian nyoe." "Martabak durian, pai meuka ho, meungon ka mita hawa ku i geudong nyang na." Tinggai teuh di pih ka na, meusti taplueng idi tamita tapuwoe martabak. Ureueng tuha Teungku cit hawa, hawa mata, sagai basa deh. Ban tapuwoe geucilek-cilek, geukheun bai na. Kajok keu cucoe keudeh bai pajoh. Tapi bunoe neupeugah hawa, hana hawa ku lé aneuk meutuah. Han sang keu nyan hawa ku, hawa boh jambèe meulaboh. Hana ka lhèe reutôh bèe taék meulaboh dan mita boh jambèe. Teuh tapuwoe, lheueh tapuwoe meusaboh umpang siblah geupajoh, alah, hana hai kupajoh kajok keu awak nyoe. Keu meunan ureueng tuha lah. Uroe nyoe hawa geujih, lusa peue hawa nyoe mak si kaméng aneuk meutuah. Lusa raya peue hawa nyoe aneuk, hawa ku boh apol. Oh, teuh lheueh tabloe nyan, nyan péng-péng bak gob payah tamutang, teuh tapuwoe ka hana hawa keudeh. Rab-rab rot tatanyong, "Hai mak, boh soe na hawa nyoe sigoe?" Rab takab-kab igoe, tapi bèk tatanyong nyan. Lumpu salah nyan. Hai ku, inan sakét badan ku bak kasoe lupon sakét badan, tapeuéh bak lheueh alah nyoe meukubeudôh habéh ku. Hana teutuhom peugah bi. Rak-rak taculok layon ku. Rak takheun tapi neupinah cucoe, kuculok droe keunoe u dalam. Nyoe simalam meungakan masakan Teungku ban tabloe eungkôt alah, bèk eungkôt nyoe gata hai ku. Bèk surèe hanjeuet kupajoh tapuwoe muloh, muloh pih brat lom gata simalam beungoh ku geumaroe aneuk meutuah. Peue jih kupuwoe muphom kumuto. Teuh burung cit teuh. Nyan hék bak tapeutimang, tapi beutateupeue hinan keuh pahala sira tawoe tacom gileh. Mak lôn that mangat bèe. Padahai bèe geuh ngon bèe ie bakong kai treun keunoe. Hanjeuet dam cukai geuh. Ya kan? Ha, tapi nyang keutiep uroe, paleng kureueng hana tapuwoe keu gobnyan, tawoe tamat jaroe, tagusuek bak ulèe geuh, tacupet-cupet, inan. Tanyoe na meuseujid lam gampông nyang keu lagèe nyan. Pakon? Mudah that-that, Teungku. Nyan na meuseujid, uroe nyoe peue lom teungoh membangun lagèe nyan. Nyoe lôn peuleumah akai lôn, bunoe kana ceurita jak u laôt bak ureueng jak bot. I rumoh, rata rumoh peugöt cèlèng. Neumita cèlèng, kamoe meupeugah i gampông nyan. Nyan ateueh gampông lôn, lôn peugah ceurita bak droeneuh. I kamoe deh cèlèng atôm nyan, bloe ju cèlèng atôm, keunan di ata aneuk miet nyan ku. Ha, peuduek ju rata rumoh, jok bagi rata rumoh, peuduek bak sagoe dapu. Bak sagoe dapu, teuh neumagun droeneuh ureueng inong. Uroe nyoe meusti neujak u meuseujid, Teungku. Meusti neujak u meuseujid, sab di ureueng laén ôn 100 ka ijeuet, ijie ipasoe meunoe, Teungku, deuh péng lom, plôk iculok. Ôn 20, 50, itanyoe ôn 1000, ék tajeuet culok. Eumpeuk goe tatôb cèlèng meunoe. Bèk deuh keudeh, muphom ikhlas that, padahai malèe di 1000 kan? Ya, meunyoe meunan 1000 han tajeuet jok, peue lom tajok bak panitia, empat beuh seudeukah keu meuseujid, oh, nyang ureueng ba parang, oh, pèk. Nyang mita lé nyang ba tumbak, meudan ba keunoe. Nah, kiban cit, teuma nyoe na cèlèng di rumoh, kutrok bak 500 rupiah tajeuet pasoe. Peuduek ju cèlèng saboh, neutuléh inan ku, yue print di bak awaknyan, tipèk ju bak cèlèng, tabungan akhirat. Ha, tabungan akhirat bila peureulèe yue peugah gamba bak komputer saboh beuna gamba kuburan lom inan. Nyang paih lom kan beuna gamba ureueng po rumoh yue foto bak ulèe kuburan lom peuduek. Kuburan droe geuh. Teugeue gamba la ilaha illallah, kuburan kèe gampang. Tapeuruhueng tu bupah bak teungoh nyoe. Ya, teungoh neumagun syam, neumagun. Na ôn 2000, alah ya Allah, Tuhanku, neukubloe kai pasoe lam campli bunoe syam, cok pluk lé keunan 2000, 2000. Tanpa terasa lagèe bak bunoe. Leubeh le lagèe nyan, teutrok bak buleuen, enteuk jak cok lé ureueng. Ya, jak cok lé ureueng nyan. Bila peureulèe takoh ikeue gobnyan, takoh broh, taruah. Ya, taron. Teugeu, "Ya Allah, Tuhanku, ôn 5 ribèe meuteun, ôn dalam bèk ôn 100, ya Allah, cit ôn 1000 mandum-mandum. Ôn ka hana lagot lé, keunoe meusapat." Oh, pokoknya ôn neucok aju keudeh Teungku hai. Rupanya bang geukira na 30, na 300, na nyang tiga-ga, teh keuneuk gèt akai tiga-ga. Teuga akai teuga-ga, "Ya Allah, alhamdulillah, Allah Teungku, 500 wai, meunumpak péng 50 keu meuseujid, ya Allah." Kan? Harôm tulak 50. Nyoe roh na peuet goe malam sibuleuen, ka na péng 200 nyoe, laén ôn ribèe-ribèe. Nah, jadi tiep buleuen rata rumoh tajak tapeusapat. Nyang na keudè, droeneuh nyang na keudè, neupeugèt céléng saboh, neupeuduek keu droeneuh lagèe haba bunoe. Ban beungoh sigohlom neubuka keudè. Beungoh sigohlom neubuka keudè, "Bismillahirrahmanirrahim." Cok ôn 10 ribèe. Rahim, cok ôn 10 ribèe, pluek lam céléng. Ya Allah, Tuhanku, beumudah rezeki. Neumeukat enteuk malam, abéh ka teungoh malam, meungato ka poh jula malam, ka poh 12, neutôb keudè plak, neutôb keudè keu ka neuduek bak suet meusiat, neupeusapat péng, nyang binéh suet jeuet sab, ya Allah, Tuhanku, alhamdulillah, 10 ribèe. Nyan, tiep uroe neupeugèt lagèe nyan. Tiep uroe neupeugèt lagèe nyan. Insya Allah. Na ureueng di gampông lôn, gampông lôn kon meunan, geujak di ureueng luwa gampông lôn, jak peugah, "Teungku, Teungku peugèt céléng saboh, nyoe peuduek bak keudè lôn." Peuduek teuh céléng, 8 thôn hana peunoh-peunoh. Gobnyan hana geupasoe, gob hana geupasoe. Nyang geuyue peugèt, jak peuduek bak keudè geuh nyan peue cit? Ma geuh nyang paih cit gobnyan lam céléng teuculok. Rupanya yue peugèt céléng, gobnyan pih geupreh bak gob lom. Bak meunan, keu droe teulaju, keu droe teulaju, keu beureukat. Watèe neubuka keudè neu ngon seudeukah, ya, watèe tôb keudè pih ngon sitèh meunan. I rumoh lagèe nyan. Tanyoe nyang taneuk beurangkat, droeneuh guru-guru neuneuk beurangkat, "Bismillahirrahmanirrahim, ya Allah. Lôn keumeung beurangkat beuseulamat, ya Allah." Oh, 5 ribèe, na 5 ribèe, 5 ribèe. Na oh 2 ribèe, adak neudong parkir pih habéh péng nyan pluek. Teuh neuwoe tu, ya, meunan neupeugèt, insya Allah. Ya, meunan. Jadi rata rumoh tiep buleuen jak peusapat ngon céléng-céléng nyan. Padum nyang na, insya Allah, lheueh meuseujid. Droeneuh nyang na neujak u laôt, meukaôi-meukaôi laôt, "Ya Allah, Tuhanku, beuna eungkôt pulan, ya Allah, meuseujid, meuseujid, ya Allah, meuseujid, ya Allah, Tuhanku, sainan meukaôi." Insya Allah, seulamat. Seulamat geupeuseulamat lé Allah. Sidroe ureueng Teungku pat di Kuala Idi, bèk lôn peugah nan, lôn takot teukabô ureueng nyan, troh haba bak ureueng nyan. Bak lôn geuceurita jameun. Ya. Rupanya Teungku gobnyan galak that meuseudeukah, rata geumeuseudeukah. Di Idi, rata meuseudeukah. Nyang pat keunoe bak dayah-dayah keunoe likot rumoh sakét, dayah Abino, Ninai Seulimbok Rambo, nyan dayah Bilék rata. Teutrok ureueng nyang lakèe seudeukah dum bak gobnyan, geucok péng geujok ju, geujok ju. Ilôn tuan na nyang pernah lôn seumayang bak meuseujid Kuala Idi Teungku. Hana sapeue-sapeue, khutubah kon sapeue kon, lôn duek, watèe meunan lôn teubiet Teungku na aneuk buah gobnyan, jak pakat jieb ié lôn. Rupanya culok amplop blub culok. Lôn buka 500 ribèe jok péng. Lôn woe lôn tanyong bak bapak almarhum bapak, nyoe na ureueng jok seudeukah nyoe. Lé ada 1 juta watèe nyan. Peue salah geujok geupike lôn. Kon ku, soe jok si pulan. Oh ka beutôi Teungku. Jih meunan akai Teungku geukheun. Jih meunan akai Teungku. Soe-soe nyang meurumpok jok seudeukah. Rupanya bak saboh uroe hai mi meutuah, gobnyan kon ureueng malém. Kon ureueng malém nyan, toke tukang bloe-bloe eungkôt, toke bloe-bloe eungkôt. Bak watèe nyan teungoh karu-karu Kuala Idi, teungoh keuna prang-prang watèe nyan, teungoh prang. Geuminah keudeh keuna bot-bot Idi woe u Banda, woe u Banda ho lam pulo. Cukôp le bot Idi ho lam pulo sampoe uroe nyoe. Keujeuet lôn teuh lôn jak u Banda, lôn jak keuna u lam pulo, lôn jak duek-duek ngon ureueng-ureueng bot-bot nyan tu. Lôn jak peugah-peugah haba ngon awaknyan. Rupanya geuceurita teuk bak watèe keujadian tsunami beungoh nyan, beungoh nyan, gobnyan péng meusineuk that. Geubeudôh geuneuk jak u keudè, Teungku, watèe geuneuk jak u keudè, geuneuk jak bli jieb ié bak keudè. Meurumpok abang geuh. Meurumpok abang geuh, kheun bak abang, "Kabi péng 10 ribèe, keuneuk jak jieb ié." Icok péng lé abang geuh lhèe ôn 20, ijok ôn 20, geukheun bèk 10 ribèe mantong. 10 ribèe. Geucok 10 ribèe sagai geutamong lam keudè. Teungoh geuneuk tamong lam keudè, trok ureueng lakèe seudeukah. Nyan beungoh tsunami nyan. Geubri seudeukah, Pak, biôh. Dub nan hana péng mantong trok ureueng lakèe seudeukah, sabab gobnyan seuréng geumeuseudekah. Geusuet péng ôn 10 ribèe geukheun, "Teungku, na péng balek bak droeneuh?" "Ilôn keuneuk jak jieb ié na péng." Nyang pat 5 ribèe neucok keudroe. Geusuet lé ureueng seudeukah nyan Teungku geubalek péng, nyang pat 5 ribèe. Geubalek 5 ribèe. Geucok péng 5 ribèe, geutamong lam keudè geujieb ié. Teungoh geujieb ié nyan meuteuka teuh geumpa. Watèe teuka geumpa Teungku, geudong geu-eu bak jalan, ureueng teungoh jak, teungoh dong pampum reubah ureueng, reubah ureueng. Nyan nyang geudong keudroe. Nyang bang nyang tukang jok seudeukah nyan geudong keudroe, geu-eu gob pampum reubah bak jalan. Rupanya geu-eu teuk ureueng tuha nyang jok lakèe seudeukah bunoe, i gob laén keudeh u Banda iplueng u cot, i ureueng nyoe bunoe geubalek u laôt geujak keudeh. Keudeh geubalek. Gob teungoh reubah, gobnyan keudeh geujak. Ya. Rupanya bak watée nyan teungoh nyan geumeudoa gobnyan. Geukheun lé ureuëng nyan nyang teungoh jok seudeukah, "Nyoe hana lé masa meudoa, nyoe dak neumeudoa that hana geutueng lé lé Allah keupada gobnyan. Bék meudoa lé, keuban cit azan sagai, na azan." Ya, nyoe teungoh bala peugah azan. An keujeuet teuh tutong keunan bi azan kan? Ya, azan. Meukeudong meuazan tu. Allah, ya, nai kualai di meusigoe tong azan. Oh, meuka geukulantak aju kong gobnyan. Utaka ju Allah walai. Oh, ju yin ku. Gobnyan seulamat, abang geumeuninggai. Gobnyan seulamat keudeh teungku geuteumeung peuseulamat gob ubena. Trok bak Honda geuh, Honda brok teungku, iba lé ie geuteumeung lom Honda nyan. Honda kok brok geuteumeung lom Honda nyan. Sampai watée woe Kuala Idi geuceurita-ceurita, karena lôn sering di Kuala Idi, geuceurita bak lôn, ilôn meunoe teungku geujalan. Nyan bak geuyue azan, pakai nyoe, nyang keujeuet lôn peugah droeneuh beujeuet keu tukang azan beujeuet. Geukhém idemi, geuham keumai kèe. Ya, hantom geuazan, tapi rupanya uroe nyan geuazan. Nyan hikmah meuseudeukah. Teungoh lagée nyan rupanya ngon seudeukah nyan geupeuseulamat droe. Abang geumeuninggai keu ureuëng tanoh nyoe. Jadi, nya, nyoe cerita geuh nyan, teuma bék lôn peugah soe nan geuh nyan. Ya, maka hadirin yang berbahagia, rupanya masjid ku. Ya, droeneuh nyang na masjid lagée abang nyan. Peue na, na semen, na nyoe, neubantu, neubantu masjid lagée abang nyan. Masjid cahya. Nyoe singoh di akhirat ku, masjid nyoe, ubena masjid geupeudong bak titi siratal mustaqim lé Allah. Mubarih ubena masjid lam donya mubarih dah. Jadi, dikheun lé malaikat, masjid lewat, geuyue lewat titi siratal mustaqim. Nyoe keuh na masjid nyang musibah, tanyoe lakée meu'ah contoh masjid Kuala Bugak ku. Nyoe watée ka lheueh masjid tanyoe dumpeue singoh kan. Geukheun lé malaikat, masjid Kuala Bugak beurangkat. Isot lé masjid. Lagée cerita Ka'bah meunoe ka hai beurangkat, ipreh ureuëng nyang meuninggai dih ijak beujak sajan jih. Isot lé masjid. Ya Allah, kiban lôn beurangkat, hai malaikat, kiban lôn beurangkat, hana supir. Adak surah moto hana supir. Man soe supir? Abu Imum Syik Meuseujid. Nya, nyang jeuet keu Imum Syik Meuseujid. Supir. Salam, beuna supir dua, supir dua, meunyoe istilah moto rayeuk. Imum gampông, imum duson. Ubena imum ka ék u dalam. Kheun malaikat, "Beurangkat, nyoe supir ka na." Isôi meuseujid, "Hanjeuet lôn jak, gohlom na keunet." Na supir hana keunet, lagée moto rayeuk. Man soe keunet? Bileue. Kon sampoe ék cicak. I donya teungku watée takheun bileue sang cukôp brok hi di ni. Nyoe, nan-nan tu. Meukadak kamoe agam si meukawen, teuh ngon soe meukawen? Aneuk Pak Geuchik. Aneuk Pak Geuchik Kuala Bugak, bangga dia. Ngon soe ka meukawen? Aneuk Abu Imum Syik, icok kèe, bangga tu. Memang baik tanya kau, aneuk soe ka meukawen? Aneuk Abu Bileue. Bak takheun mata leumo dia, aneuk Abu Bileue. Nah, ka na meuho teubayang, teubileue teubayang cit peunyampoh saja urusan lam kulah, lam WC, kan? Sampoh ék cicak. Tapi teutanyoe lam kitab, jilamé budiadari rupanya ureuëng pinah najih lam meuseujid. Ureuëng nyang pinah meusimat jamok maté, teungku, nyang keujeuet ka hanjeuet poh jamok lam meuseujid, bangké hareuem gu, dosa di ureuëng poh jamok lam meuseujid. Meunyoe neupoh bak badan payah peuteubiet u luwa, hanjeuet tiek lam meuseujid. Nyang keu mengotori meuseujid hareuem huköm. Pajoh khauri jeuet lam meuseujid, jeuet bék kuto meuseujid. Ya, meunan. Piak meurukok nyang bék neurata sipeuet nyoe ka meunan, abéh rata geutia, abéh lalong kiek nyang kuto. Bubék kuto meuseujid. Poh jamok leubeh bahaya lom. Nyang ladôm teupoh bak bintéh, plak, tarek lam model. Ngét, ya. Nyoe hana tarek, hana mangat, ya. Bui treun darah, kena? Ya, meunan. Rupanya hadirin yang berbahagia, ureuëng pinah ék cicak, ya. Nyan jilamé budiadari dalam syuru. Ya, ya, ni awak pinah. Teungku droe tanyoe, teungku teuteung, teungku bileue teungoh geupinah ék cicak, tatulak geuh nyang pinah di droe na teubé ba jilamé kem teugah na. Tapi tanyoe sifeuet tanyoe kan meunan, teuta-eu ék manok, tahun teungku bileue tumpang jaroe lom, tumpang jaroe wie keunoe. Teungku bileue keunoe lé. Ha? Ha. Ék manok. Sampoe siat. Ha, beutunggah teungku bileue. Teungku bileue pih hana geuteupeue teuôt. Hanya ka meuseujid makée mantong, mangkah pih nyoe meuseujid tu. Makée mantong peugleh kah, hanya peugleh kah, eu ma. Ni droeneuh bileue, mai kah bileue, nyang ka bileue, hanya sampoe hai manok. Nyang khudroi meunoe ku, adak meudeh tanyoe sampoe, uma hanya ku sampoe, ilong luwat, ku muntah dan sebagainya. Bila peureulée tahu ureuëng laén, keunoe jak lé, hai, empat pen 100 ribée. Ya, ék manok neupinah siat. Nyan meunyoe 100 ribée tajok, tajok pinah ék manok kon, ék manok geurupoh manok pinah kan. Nya, meunan. Ngat sama-sama na Pahala. Meunyoe meunan bileue. Ahli nyan watée kana bileue, itanyong lé, ikheun lé meuseujid, "Wahai malaikat, nyoe supir kana, keunet kana, peunumpang golom na." Soe peunumpang? Ureuëng nyang seuring lazim di masjid, iktikaf di masjid, seumayang jamaah di masjid. Nyan peunumpang. Watée ka siap mandum ureuëng-ureuëng nyang seuring jamaah di masjid, barô beurangkat masjid. Ya, lewat bak titi Siratal Mustaqim, ureuëng nyang na lam masjid mandum, nyang keujeuet watée tsunami ka ureuëng lôb lam masjid seulamat. Na ureuëng ka geutamong ureuëng lam masjid. Rupanya na ureuëng ragu geuh watée tsunami, bang keu ié raya that geuteubiet di luwa masjid, keumah ma geuh. Nyang lam masjid inan seulamat. Nyan nyang tueng dari dalam masjid, rupanya i donya kon gobnyan ka ragu keu masjid, maté geuh. Di akhirat lagée nyan Teungku, ngak seulamat, rupanya ureuëng nyang ipeuseulamat lé masjid, ureuëng nyang seuring di masjid. Ka beurangkat masjid, brung beurangkat masjid Kuala Bugak. Na ureuëng geumeuhôi masjid, "Masjid, masjid, oh, lôn sidroe teuk, lôn sidroe teuk." Itanyong lé masjid, "Pat gampông?" "Kuala Bugak." "Man pat droeneuh?" "Hai, gampông kah." "Si pageue ngon kah." "Hai, lôn keuh bak binéh pageue droe keu masjid." Itu masjid hantom jak-jak kah? Beutôi lé ureuëng nyan, na, seuring tée papa, tuboh-tuboh keunan lé ateueh tuh ék keunan, upaya, ya, WC gét masjid. Ya, dia peugah masjid lé WC, keunan peugah lé, takot si ateueh tuh ék dah keunan. Meunyoe meunan, nyang keuteumpat nyang keudua, cahya teumbus ban tujoh lapéh langét, masjid. Artinya nyang keulhée, teumpat lam donya nyoe nyang ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét adalah rumoh nyang na ureuëng baca Quran, atau rumoh ureuëng nyang na baca kitab-kitab nyang menyangkut deungon syariat Islam. Nyang keujeuet Aceh nyoe jameun meusipreuk cahya jibeudôh. Pakon? Rata rumoh ureuëng deuh. Rumoh jih Yasin, rumoh jih Ar-Rahman, rumoh jih surat Waqiah, rumoh jih surat Kahfi, rumoh nyoe Anakum, rumoh jih Abu Tausi, rumoh jih Abu Ali, rata rumoh dua abu-abu ikot. Rata ureuëng deuh, maka ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Uroe nyoe hana lé tanyan cit bak dayah sagai, balée-balée beuet nyang keudua bom, nyan keuh nyan nyang na ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh, ka lhée boh, Ka'bah, masjid, rumoh, nyang keupeuet. Ya, rupanya. Na teumpat dalam donya nyoe. Nyang keu gampông tanyoe di Kuala Bugak, nyang peurtama masjid ka lheueh lôn eu tanyoe. Nyang keudua, meunyoe na balée ureuëng beuet, na ureuëng seumeubeuet, cit ka mantong that. Nyang keulhée, na teumpat dalam donya nyoe nyang cahya teumbus ban tujoh lapéh langét, rumoh nyang na aneuëk yatim lam rumoh nyan. Dan ureuëng po rumoh nyan berbuat baik terhadap aneuëk yatim, geupeubuet gét keu aneuëk yatim. Meusti teukeudi aneuëk yatim hana ma, hana yah, tinggai bak sajan tanyoe, tanyoe cukôp gét, Teungku. Ya, tabloe macam-macam keu aneuëk yatim, tapeutroh kheun aneuëk yatim, lheueh nyan tajok aneuëk yatim nyan bak peundidikan, Allah nyang paleng beungéh keu manusia, Teungku. Meunyoe bak saat nyang paleng beungéh, murka that Tuhan sampai teubiet lam ayat. Ureuëng nyang hamé kalon aneuëk yatim, maka kana ayat nyang sering tabaca teuma hana muphom tanyoe kadang. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Yani, ureuëng nyang ada tak tahukah engkau, kheun Tuhan, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," na ka tusoe peundusta agama, kheun Tuhan. Peundusta agama nyan, "Fadzalikal ladzi yadu'ul yatim." Ureuëng nyang han peuruman aneuëk yatim, "Wala yahuddu ala ta'amil miskin," dan ureuëng nyang han item bi bu keupada fakir miskin. Meunyoe meunan rumoh nyang na aneuëk yatim cukôp gét. Teuma lôn tuan yakin, Teungku, 100% yakin, di Kuala Bugak pasti na rumoh nyang na aneuëk yatim lam rumoh nyan. Nyang ka teuntée soe po rumoh? Rumoh inong, kamoe teuntée lah. Rumoh inong janda ka pasti na aneuëk yatim, tapi janda nyan teubagi dua, bék salah, Teungku. Na janda nyang na aneuëk yatim, na janda nyang hana aneuëk yatim. Janda nyang na aneuëk yatim, janda nyang meuninggai lakoe geuh. Lakoe meuninggai, aneuëk geuh mantong ubit-ubit. Berarti ka pasti aneuëk ya, nyang keu rumoh nyan ibeudôh cahya teumbus ban tujoh lapéh langét. Nyang keudua, na janda di Kuala Bugak, janda tapi hana aneuëk yatim, igoe nyan kon meuninggai lakoe, itinggai lé lakoe. Gara-gara lakoe ka meukawen laén, ka karu, bék neuwoe lé keudeh keunoe, hai, meukucom bék, bék nyang laén nyak puwoe keunoe, bah tinggai keunoe plu. Nya, gobnyan lakoe hana lé, aneuëk geuh ubit-ubit, tapi kon janda, kon janda, kon aneuëk yatim geuh, janda, janda. Tapi gobnyan teumasok dalam kategori janda bolong. Teungoh lôn kalon-kalon hana Melayu. Nyan rumoh nyan ni beudôh cahya, ya, nyan dah tapeuhu lampu pih han trok langèt nyan. Meunyoe meunan cit neukalon teumpat nyang bercahaya, mudah-mudahan bahagia that gampông tanyoe, na aneuk yatim lam gampông tanyoe, na balè beuet lam gampông tanyoe, na ureueng tuha nyang mantong tem ibadat, na aneuk muda nyang taat, leubeh-leubeh na masjid. Mudah-mudahan talakèe masjid beubagah lé. Tausahakan lagèe abah bunoe. Ya, meunan beuneutem seumiké keu masjid. Ya, insya Allah. Insya Allah singoh ngon wab na masjid-masjid. Bèk tapike keu donya, donya cit peureulèe pèng tanyoe tajok masjid, tapi singoh teungku masjid nyang akan peuseulamat geutanyoe di akhirat. Nyoe keuh dakwah geutanyoe malam nyoe nyang geupeugah acara lé ureueng nyoe, walaupun taboh makna bunoe dalam rangka halal bihalal. Sebenarnya meunyoe tapike halal bihalal nyang keu lagèe abah bunoe teungku, halal bihalal menyangkut ibadat geutanyoe deungon manusia. Ya, desya geutanyoe ngon manusia. Ha, ibadat geutanyoe han geutueng lé Allah meunyoe menyangkut ngon manusia. Desya sidroe aneuk ngon ureueng chik han geupeumeu'ah lé Allah meunyoe hana geupeumeu'ah lé ureueng chik. Desya murit ngon gurèe teungku. Alheuh nyan desya ureueng inong ngon lakoe, desya teutangga ngon teutangga, ureueng Islam ngon ureueng Islam, tameupaké, tameudeundam-deundam, nyoe ibadah geutanyoe han geutueng lé Allah. Maka cit neukalon teuk dalam ibadah geutanyoe na ibadah hablum minallah wa hablum minan nas. Tabaca keu tanda bahwa menyangkut geutanyoe ngon gob. Tabaca Fatihah sidroe taseumayang di rumoh. Jadi menyangkut ngon Allah nyang pertama, nyang kedua ngon manusia. Alhamdulillahi rabbil alamin. Segala puja meuwoe keu Droeneuh ya Allah. Nyan artinya ibadah geutanyoe ngon Allah. Ar-Rahmanir Rahim. Wahai yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Tanyoe teungoh tapuja Allah. Artinya menyangkut ngon Ar-Rahmanir Rahim. Malik